Lava ku ya sungula ntirho, hi ta sungurisa xileswiwani. Hi ta rhanga hi ya le ndlwini hi endla xikhongelo, laha ku nga ta ku ri na vafundhisi na vakulukumba va kereke. Hi tlhela hi va na va ndyangu lava tolo va nga vonangiki, ivi hi ta suka hi ta haleni. Loko hi ta va hi ri leyi, va ndyangu lulamani hi n'wina mi nga ta teka bokisi ri ta haleni. Loko va ha ri leyi, hina hi nga ta va hi khiyisele hala, va ta va kha va hi fambisa hi music, laha swi nga ta laveka mi ta va kha mi va pfuneta. Sweswi xikan'wekan'we a hi famba hi ya endlwini. Inkomo ta teka nkarhi lowu ni nyiketa pastor va yisela wona emahlweni. Inkomo a hi tsipeni. Yehovha Xikwembu xa hina, eka mixo wa siku ra namuntlha endyangwini wa ka Mathebula, hi rhandza ku ta emahlweni ka n'wina hi ri karhi hi khensa vukona bya n'wina evusikwini, vukona bya moya lowo kwetsima, muchaveleri ni mutiyisi wa vutomi bya hina. Hi ta emahlweni ka n'wina eku sunguleni ka siku leri xaka, hi ri karhi hi khongela Hosi ya tintswalo leswaku hi lowu ndyangu, hi lama maxaka, hi lava vanghana, hi leri tiko leri hlengeletaneke ku va hi ta endla ntirho wo hetelela wa Hector Mathebula. Hi pfumela leswaku voko ra n'wina Xikwembu mi ta hi fambisa, mi ta hi rhangela eka ntirho lowu, na laha ndlwini laha hi nga kona, laha ndyangu ni maxaka ni vanghana hi lavaka ku vona masalela ya yena ro hetelela. Moya lowo kwetsima lowu tshamaka wu ri kona exikarhi ka hina ku hi chavelela, a wu vi kona ku tiyisa ndyangu, a wu vi kona ku tiyisa vanhu hinkwavo lava nga kona eka lexi vandla. Evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, vukona bya n'wina Hosi byi tisa ku rhula evuton'wini bya hina. Hikwalaho hi khongelaka leswaku mi va kona ku hi fambisa ni ku hi rhangela a Kreste Hosi. Amen. Varhandziwa, loko hi nga si vona murhandziwa wa hina, a hi twisiseni ku Bumani u ve na accident. A hi rifu ra mavabyi, u ve na accident, and accident yi vula ku cinca, accident yi vula swo tala. Tolo loko hi ri lani hi ve na problem swinene hi mhaka ya ku va hi tsandzeka ku n'wi identifya van'wani lava va nga n'wi vona khale a ha ri yena. Accident yi vula ku swilo a swa ha ri leswi a swi ri xiswona. So kun'wanyana a va ta ku hi lava vanhu vo karhi ntsena va n'wi vona hi ku a nga kahle. Se laha va pfumelerile ku ri a hi teni hi ta n'wi vona, a hi twisiseni ku a hi a ri nga leswi a hi n'wi toloverise xiswona, hi swi amukerisa sweswo. Lava va nga va kona loko accident ya ha ku humelela va yile moxari va ya n'wi vona, va tlhela va confirma ku hi yena. So mimoya ya hina a yi holi swi karhi swi tika. Xikwembu xi hi rhangela ka ntirho lowu. Vafundhisi na hina hi nga kona, a hi tekeni tinsimu hi yimbelela, hi ta va hi ri ka ndlela ya ku va hi tiyisa vandyangu. Xikwembu a xi hi pfuneni hi vito ra Yesu Kreste. Hi kombela risimu mufundhisi kumbe van'wanyana ivi va hi pfulela bokisi. Xipeyisi xa hina laha, xipeyisi xa hina lani i xintsongo ngopfu. Ka ha ri na lava nga handle va nga lavaka ku nghena. So loko hi n'wi vona ntsena hi nga teki timinete hi yima, already program yi letile swinene. So a ho n'wi vona hi hundza until loko ku ta hundzeka. So lava hi nga lani hi ta jika, so na loko vo ta va lava taka, kumbexani ku ri ku va ta jika loko ku ri ku movement yi nge ri kahle, I don't think, mara hi nga teki nkarhi wo leha hi yimile. Ana moya wo kwetsima, hina hi lava wena. Tana moya wo hina hi lava A hi seni mahlweni. Tana moya wo kwetsima, hina hi lava wena. Tana moya wo kwetsima, hina hi lava wena. Hina hi lava wena. kwetsima. Hallelujah, hi lava wena. Hi lava wena. Hi lava wena. Hi lava wena. Ha tsandzeka, hi lava wena. Hi lava wena. Ha hluleka, hi lava wena. Hi lava wena. Oh, tana moya wo kwetsima. Hallelujah, hi lava wena. Oh, tana moya wo kwetsima. Hallelujah, hi lava wena. Oh, tana moya wo kwetsima. Hallelujah, hi lava wena. Oh, tana moya wo kwetsima. Hallelujah, hi lava wena. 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 Ha tsandzeka, hi lava wena. Hi lava wena. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, you sing. Ni nga se vulavula to tala na ku hlaya program leswi nga hi swona hi ta kota ku yi landzelela. Ni ta kombela Apostle Chauke va rhanga va hi pfulela ntirho lowu hi xikhongelo. A hi tsipeni inkomo Papa Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, hi rhandza ku va hi ku khensa ku va u hi fikise eka nkarhi lowu. Papa, hi vito ra Yesu wa Nazareta, ha swi tiva ku loko a ku nga ri wena Xikwembu i nge na vandyangu va nga swi kotanga na un'wana na un'wana. Se Papa, ha sungula na sweswi hi ri hi tshembe wena Xikwembu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, tanihileswi u nga hi tshembisa Papa leswaku u nge hi siyi hi ri hexe, u ta va na hina ku ze ku hela misava. Ha pfumela ku na sweswi Xikwembu u na hina. Na khongela Xikwembu, ni khongelela munhu un'wana na un'wana la nga ta vulavula la Xikwembu, ni ri tintswalo ta wena a ti vonakale, vukulukumba bya wena a byi vonakale. Tiyisa Papa hi marito lama nga ta vulavuriwa, hi tinsimu leti nga ta vulavuriwa, hinkwaswo leswi nga ta endliwa Papa a swi endliwe ehansi ka vito ra wena ra matimba leri nga tsandziwiki ha nchumu. Evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, ha ku khensa, ha ku dzuna, hikuva u muchaveleri, u munyiki wa matimba, u mutiyisi aka timbilu leti tshovekeke. Ha Yesu Kreste hosi ya hina Papa, ha ku khensa. Amen. Hi khensile. Mo ni rhanga ni hlaya program na ku lulamisa xihoxo xin'we lexi nga kona, hi ta kota ku ya mahlweni. Number 1 i vile va hi pfulerile xikhongelo, hi ta nyikiwa okay announcement of death, ku vika nkosi. Hi ta vikeriwa wona hi sesi Pastor Mahuza. Kwala ka number 3 a hi hundzule number 4. Number 3 yaleyo a hundzuke number 4. Ti fambisa sweswo ku 4.1, 4.2 up to 4.9. Hi ku number 4 yi hundzuka number 3 leya ku hlaya matimu, reading of obituary, yi ta hundzuka number 3 laha yi nga ta hlayeriwa wona hi Goodwill Maluleke. Word by marito hi ti-siblings va makwavo. My Wish Muyengwa. Vana va ta yimeriwa hi Nsuku Mathebula. Vatswari va ta yimeriwa hi Kokwani Mugwambani. Hi kayidziwile ku ri hi nga va vitani hi vito ve ri vona Kokwani Mugwambani. Vakokwani va ta yimeriwa hi Tatana Ngoveni Wilson. Rito hi supervisor a hi nyikiwangi vito, ni xo kwala va nga kona va ta va hlawulanile kumbe supervisor o va wun'we vhele. Loko va ri kona va ta ta va ta hi nyikisa, va ta hi nyika marito. Na rito hi muthori, employer, Polokwane Municipality, va masipala wa Polokwane na vona a hi nyikiwangi vito. Vanghana vona va ta yimeriwa hi Fundi Manganyi. Va makhelwani ku ta va ku ri Morris Nkanyani, mukhanselara Mr PF Mashimzi. Ivi hi ta ka rito ra Xikwembu hi ta pfala laha ka xiyenge xa le A, xa A. A ni nga ri ni tlheveriwa ku ri ingaku va vukosi va nga vulavula haleni. Loko va ri kona va nga ta va ta ni kombisa ku himpela va ta vulavula hala kumbe va ta vulavula a swilahlweni ke. Vamakwerhu, maxaka, program yeleyo un'wana na un'wana i xikombelo ku ri a vulavuli xiyenge lexi a nga yimela xona. Ko tala loko hi lehisa i ku va ni katsakanya swiyenge swo tala. Sesi va ta hi vikela nkosi, hina van'wana loko hi yima hi nga viki nkosi. A hi veni specific ka leswi hi nga yimela swona. Ku lehisa ko tala i ku va vo tala va katsakanya swilo. A ni nga pimeli munhu nkarhi, kambe already hi letile hi 40, hi 50 minutes, nearly an hour. A ni pimeli munhu nkarhi, a hi vulavuleni hi tshunxekile, hi vulavula ku ri hi ta siya va ndyangu va phyuphyile, hi nga va pfatlanyi, mi nga hi pfatlanyi, mi nga hi vavisi ku ya kule, hi vavisekile swi ringene. A ni nga tshami ni karhi ni yima, ni ta yima ntsena loko ni vona ingaku ri a hi le ku fambeni. Xo hetelela i ku ri hi le nkosini, a hi xiximeni nkarhi lowu. Swa tifoni swi tshama kha swi vuriwa, a hi ti lulamiseni, ti tshama laha ti nga ta ka ti nga hi disturb-i. Loko swi koteka na ku fambafamba a hi swi hunguteni nyana, a hi sukeni loko swi boha. Hi ndlela leyiwani a na ta ku program leyiwani yi khuluka. Va ta va kha va hi tekela tinsimu, va nga ta hi indicatela ku na hina hi pfa hi yima hi yimbelela hi ku ri te ku chaveleleni, hi ta pfunana na vona. Xikan'wekan'we hi tekele risimu. Inkomu eka mufambisi wa ntirho, maxaka ni vanghana, vamakwerhu, vatirhikulobye va Bumani, vana va Bumani. Chila na mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Mina loyi ni nga yima laha hi mina Pastor, n'wana wa vumune endzeni ka ndyangu lowu wa ka Mugwambani. Bumani u landzela mina. Ivile a ri munghana wa mina, ivile ni tshame na yena ni le ndzeni ka muti wa mina, hi hlayisana tanihi vamakwavo. Ivile swi ni khomisa tingana ku yima mahlweni ka n'wina eka siku ra namuntlha ku va ta mi vikela nkosi wa makwenu wa mina, loyi ni nga vonangiki ku vabya ka yena, loyi a nga zangi a ya xibedhlele hi ku Bumani wa vabya. Mara Xikwembu xa swi tiva. Hi ti 10 ta January a ku ri wa vunharhu around 12, Bumani i tile ofisini a ta ni vona a ri na mahuza. Ni fike ni yima na yena hi vulavula, hi lelana. Loko a famba a ku, "Sesi, na vuya sweswi, na vuya ni ta mi nyika mali ya lunch, na rhanga ni ya kaya la ku yena yi xavela n'wana wa mina something." Ni ku, "Hi swona, u ta vuya u ni kuma." A nga ha vuyangi a ofisini ya mina. Hi wa mune hi ti-11 around 6:30, ni kuma call yi huma ka Sheila, sesi loyi a tshama na yena, a ku, "Sesi Pastor, Mathebula a nga kona, a nga vuyangi. U tise uniform ku ni ta yi hlantswa, ni yi hlantswile, ni ayinile, mara a nga vuyangi." Ni ku, "Sheila, a swi na mhaka, u ta vuya, wisa ka ha ri mpundzu." Hi fonela ni dyambu hinkwaro na Sheila, ni karhi ni cheka ku a nga kona na. Ni fonela tifoni ta yena hinkwato, ni kuma ku ti off. Loko se ku fika nkarhi wa ku ni ya chayisa, ni kombela Mahuza, ni ku, "Nkata mina, na kombela famba cheka la Bumani a tshamaka kona, la a nga hira kona, kumbe ku na vanhu lava nga ta ku va n'wi vonile, hi ku sweswi ni sungula ku vilela ku tifoni ta yena ti off." Ivi a famba na makwenu wa yena Vongani na n'wana sesi wa mina Rito, va ya la Bumani a tshama kona, va nga n'wi kumi. Va ku vanhu lava a va ri na Bumani tolo around 7:30, va te u khandziye taxi, va tlhela va n'wi pfulela taxi ku a famba, a ku i ya Greenside, i ya vona n'wana. Endzhaku ka sweswo se ni sungula ku va wari, ni fonela entirhweni wa yena, ni va vutisa ku Bumani mi n'wi vonile namuntlha na? Vanhu vanharhu lava ni nga va vutisa ve te, "E, hi n'wi vonile." Mara hi ku ngati ya munhu i ngati ya munhu, ni swi twa endzeni ka mina ku something is not right. Ni fonela the other person ku, "Are you sure ku namuntlha u n'wi vonile Bumani na?" A ku, "Now because you are talking, a ni n'wi vonangi Bumani, na swi hleketa ku a ni n'wi vonangi." Then teka n'wana wa mina wa second born, ni famba na yena ka vosesi lowu Bumani a tshama na yena a Greenside, ni kombela tinambara ta vanhu lava a va tivaka lava va tshamaka na yena. Hi fona hinkwavo, va ku hi n'wi vonile tolo, a hi ri na yena. Ni driver na doroba ra Polokwane, ni ku kumbexani ni ta hlangana na yena, kumbexani va ta ni byela ku na munhu loyi a nga wela kun'wana laya, ni ta n'wi vona. Mara swi ni tsandzile. Loko ni fika kaya, ni sungula ku fonela ti-police station. Ti-police station va ku a hi nga kona. Ni fonela eswibedhlele, va ku a va n'wi vonangi. Ro hetelela ni ya a police station, ni ku ni kombela ku pfula case ya a missing person. Ni fonela Sheila, ni ku ni kombela u mi byela ku loko a huma a mbale yini. N'wana sesi wa mina Xitiviso a ri busy, a ku, "Mantsongo, ni sendeleni message wa tifoni ta yena na maid ya foni ya yena, hi ta kota ku yi tracer." Hinkwaswo sweswo swi endliwile. Loko ni fika a police station, va ni interviewa the way va nga ni interviewa hi kona, ni va hlamusela leswi ni tivaka swona. Va ku aka experience leyi na hi nga na yona, wo hi fonela eswibedhlele. Hi ta fonela na vanhu va ti-pathology, hi vutisa loko ri ku a ku na munhu loyi va nga n'wi kuma apatwini. I ntiyiso va swi endlile sweswo. Loko va fona, wun'wani wa pathologist a ku ku na munhu loyi nga n'wi kuma, u tlumbe hi movha ka tiroko ta Greenside, u mbale xikipa xa blue na jean ya blue. Ni vhela ni ku n'wana mhani. Ni sendela va sesi wa mina message, ni va hlamusela hi xiyimo lexi a ni ri ka xona. Maphorisa va ku a wu nge yi a xibedhlele a mochari u ri wexe, fonela wun'wani wa family. Hi ku ni tshama ni ri na Mayiwishi, Mayiwishi siku rero a nga ri kona a kusuhi na mina. Ni fonela Mahuza, Mahuza i tile na makwenu wa yena a ta na rito n'wana sesi. Hi famba hi ya xibedhlele, hi fika hi yimela munhu loyi a ku ri yena a fanele a hi komba ku himpela hi identify ku hi yena Bumani na. U fikile munhu wa Xikwembu, a fika a hi pfulela hambi mapani hambi yini sweswi va swi vitana yini. Mahuza a ni rhangela mahlweni for sure, a lava ku ni nga voni ku humelela yini. Loko a fika Mahuza a nga yimangi timinetse 3, ivi ni ya ni fika ni langutisa, ni kuma ku i ntiyiso makwenu wa mina u fambile. Ni fonela vasesi wa mina, ni va hlamusela ku Bumani u hi siyile, va ri u tlumbe hi movha a tirobotweni ta le Greenside. Hi xa mundzuku vasesi va fikile na Sivara, na vona va ta khorwisa matihlo ya vona. Hinkwenu la a hi ri kona hi khorwisile matihlo ya hina, hi kuma ku himpela makwenu wa hina a nga ha ri kona emisaveni. Eka vapapa va ka Mugwambani hinkwenu, swi tiveni leswaku Bumani a nga ha ri kona, a mi nge he pfuki mi n'wi vonile. Eka vamakwerhu hinkwavo eka muti wa ka Mugwambani, Bumani a hi nge he pfuki hi n'wi vonile. Eka vana va hina kusuka eka muti wa ka Maluleke ku fika eka Muyengwa, malume a hi mi nge he pfuki mi n'wi vonile. Malume mi nge he pfuki mi huwe na yena, malume a nga ha ri kona. Eka vamakwenu wa mina, Sis Grace, Sis Gladys, Both Vicky, my wish, our brother is no more. But what I will say to you guys, Psalm 133, he will the oil that unites people together. Let this very same oil continue to unite us. The very same love leyi nga kula hi kha hi tiva rona, a hi yeni mahlweni hi rhandzana. Sheila, Bumani, muthebula wa hao o no u mmitša ngwatšaka, u mmitša my love, you will see him no more. Vana va Bumani, Nsuku, Xitsundzuxo, Bumani Junior, you will never see your father again. He is no more. To the colleagues, Polokwane Municipality, your team is no longer complete. One of your team members is gone. You will see him no more. Inkomo. Inkomo. Inkomo yi vikeriwile nkosi. Hikwalaho ka xiviko lexi, a ni ta kombela hi sumeriwa chorus leyi nga ta susa leswi hi swi tweke swi hi vavisaka sweswi, hi tiya hi tiyisa na lava nga tata va ta yima haleni. Ni ta tlhela ni kombela loko ku fika la ka vana a ku vi na vambirhi vanharhu va n'wi heleketaka lavakulukumba. A hi kumeni risimu ra ku hisa ro tiya hi tiyisa ndyangu lowu. Moya wangapi kelela swinene. Bumani Hector, also known as Nedic, Mr. Nice Acha Mathebula, u velekiwile hi ti 15 ta March eBasani ka Mtsetweni. A ri n'wana wa vuntlhanu wa Lovisa Mjaji Mathebula na Mbazima Epson Mathebula. U nghenile xikolo xa primary eNjinga Primary School loko xi sungula a ri wun'wana wa lava va nga sungula na xona. U yile a ya hotisa tidyondzo ta primary ka Mtsetweni Primary School. Kusuka kona u yile a ya nghena xikolo xa le henhla xa Hluvuka High School ku fikela laha a nga hetelela ka grade 11. Kusuka kwalano u yile a ya kuma xitifiketi xa carpentry na xa plumbing. U sungule ku tirha eka Polokwane Municipality a ri ka contract ya EPWP kwalaha ka lembe ra 2018 na 2019. Hi lembe ra 2020 u vuya thoriwa ximfumo eka masipala wa Polokwane ku fikela laha a nga hundza emisaveni. U siya vana va yena vanharhu ku nga Nsuku, Xitsundzuxo na Bumani Junior, na vamakwavo ku nga Grace, Gladys, Victor, Pesta na My Wish. Etlela hi ku rhula Bumani wa Mbazima, Mthondolovhani, Khalanga, Murozwi wa ka Ncila Ololi wa tshoveka. Wena wo dyondzisa valungu ku deka tafula, hi ta ku tsundzuka hi laha ku nga heriki. Timbilu ta hina ti tshovekile, kambe Xikwembu xi ta lulamisa hi ku ya hi nkarhi. U hi nyengile hi nga swi hleketanga, etlela hi ku rhula. Hi khensile swiyenge leswimbirhi. Sweswi a ni nga ta tsakela ku yima loko vanhu lava hi ku landzelelana ku ngo tlhe ni ngeta van'wana va swi twangi kahle. Rito hi wa makwavo My Wish Muyengwa. Vana va yimeriwa hi Nsuku Mathebula, vatswari kokwani Mugwambani, vakokwani tatana Ngoveni Wilson, supervisor swo va tiva kwala va nga kona, na vathori va yena va Polokwane Municipality, vanghana Fundi Manganyi, vaakelani Morris Nkanyani. Ivi ni ta yima loko hi yimisa mukhanselara. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. This is a word by siblings, but for me it's a note to my brother. So ni ta yi hlaya leswi ni nga yi tsarisa swona. Dear Bumani, I don't even know where to start. Where do I even begin to say goodbye? Mina a ni nga zangi ni lorha na siku na rin'we ku ni ta fanela ku lahla makwenu wa mina. Never in my wildest imaginations have I imagined ku you will be called the late so soon. Ngopfungopfu hi mhaka yo hi kule ku tikeni, mhani va hi siya ha ha ri vatsongo. A ni ku kumbe Xikwembu xi ta hi twela vusiwana. I have so many questions without answers. Ingaku hi ngo tshama hansi i ku, hey manazala, wa ta ku humelele yini na? Why you tell me exactly what happened to you? Because I don't know. Vanhu hi ku hambanahambana ka vona a va ku tiva hi leswo swo tala, va ku tiva hi swilo swo hambana. But to me, you were a big brother. To the rest of our siblings, you were a younger brother. To your children, you were a father. To my children, you were malume. You were an important piece to our puzzle, and now we are left incomplete. We used to quarrel so much. Hi kanetana, hi kolojana. Loko ni ku hlula hi marito a wu ta ku my wish ni buti wa wena mina. U ni hlonipha phela. Once I heard these words, I knew I had defeated you. A wu tshamela ku ni vutisa ku kasi wena i ta ni vula rini ku boti. A ni ta hlamula ni ku a ni swi koti ku swi vula. A ni swi koti ku vula boti. A wu ku na ku delela. But in actual fact, I enjoyed our silly jokes and arguments and felt that if I referred to you as boti, I would lose the relationship and closeness we had. I will miss your random call iku, hey manazala, u lava ku dya yini hi ti 25. Na nandes leyi a ni yi tiva ku u ta ni tisela yona. Ni ta ehleketa yo tisa hi wena hi xiviri. The past Christmas was the first without you la kaya. I ku a wu vuyi, u lava ku tirha ti-overtime, u ku ta vuya end of January. Little did we know ku u vula ku u ta vuya i nga ha hi hlamuli. Christmas a ri nga nandzihi. We kept talking amongst ourselves ku xota tibomu. A dyi ta va dyi kha dyi ku i muti wa mina lowu, hi kha hi ku kaneta hi ku i muti wa papa. And now I can't help to feel ku we should have just let you be and let you have your shine. In just 2 months' time, you would have turned 40. Your life was cut very short. God's will, they say, but his will hurts. It's painful. Nonetheless, we would never have been prepared for this, even if it came at a later stage in your life. You died a horrible death. Boti, life can never be the same without you. You broke my heart. I am shattered. I am in pain. But I have to be strong for both Vicky, Nasis Pesta, and the two Mkhulus. I will try my best to take care of your children with the help of the rest of our siblings. I will forever cherish the memories we have created together, all of them, even the crazy ones. I hope Mom and Dad have received you very well, and that the three of you are reunited and looking down on us with big smiles on your angelic faces. You might be gone forever from our sight, but you will forever live in our hearts. Etlela hi ku rhula buti wa mina. Wisa n'wana mhani. Wisa. Inkomu. Jehova wa hina u ta va na yena. A leswi nga ta swi vula. Papa va ndzi siye ni nga swi hleketangi. A va ndzi byele ku va ta vuya January yaleyo. Va ni tisela foni. Loko ni ya twa ku papa va ha ri kona, a ni va ni na kurhula. Lexi ni nga ta xi vula i ku eka papankulu Vhiki, hi n'wina ni nga sala na n'wina sweswi, hi n'wina ni nga ta langutela ka n'wina. Hi n'wina ni nga ta sala ni mbula ku papa munhu loyi a ni hleka na yena ni n'wi xerhela ti-problem ta mina a nga ha ri kona. Munhu loyi loko a ku tlanga Chiefs na Pirates a hi tshama hansi hi humesa mali ni ku papa mina ni favor Pirates va ku mina ni favor Chiefs ni ku a hi vekeni mali hansi hi beje hi vo loyi a nga ta wina loyi a nga ta wina ha famba hi ya ka njhakanjhaka lapeni hi ya dya va ku okay a hi ta tshama hi ri vanharhu ku ri mina na vona na botiyana. Chiefs yi biwa hi hlekelela ni ku ni mi byerini ku mi ta biwa team ya n'wina yi tiyangi ni nge he vulavuli a hi vheteni hi famba hi ku loko no hlwela mi ta cinca mihleketo. Himpela a hi ta famba hi ya dya lapeni hi vuya hi tshama hi hlekelela. Papa va nga pfumeli ku ni sweka loko ni ku ni lava ku khoma mapota va ku ha-a i ta tihisa wa ha ri ntsongo. Papa ku ri munhu wa rirhandzu a ku ri munhu loyi a ni n'wi xerhela xin'wana na xin'wana. Papa ni va rhandza a ni swi tivi ku a ni va rhandza ku tlula yini. Papa va ni kombe rirhandzu a va tshama va kha va vula leswi a va nga tirhi va ku loko ni ya tirha swilo hinkwaswo swi ta cinca. Himpela va vuye va tirha swilo hinkwaswo swi cinca. Loko ni ku ni la lexi papa va ndlela loko ni ku ni la lexi va ku hayi wena mani wa karhata mara va kha va xi endla. Hey, papa va ndzi nga hleketangi. Tata va kha ni va rhandza minkarhi hinkwayo. Tlhela hi kurhula papa mina. Khomelela, khomelela. Khomelela. Shona. Shona siyambano. Ikoni uma. Yona yanga ya utomi. Khomelela. Shona. Shona siyambano. Ikoni uma. Inkomo ta kombela loko hi yimbelela a hi yimbeleleni hinkwenu. Vanhu lavawani va vavisekile. Sweswi ni ta kombela risimu la hina hi kota ku yima hi phokotela hi karhi hi heleketa kokwani Mugwambani. Ana moya wo kwetsima. Hina hi kota ku yima a hi yimeni. Lava wena ana moya wo kwetsima. Hina hi lava wena. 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 Ha tsandzeka hi lava wena. Hina hi lava wena. Inkomo loko a mo tshamingetanyana swi ku 1 minute ntsena ku hi lava wena hi ku hi ponisaka. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Hi lava wena. Hi lava wena. Hi lava wena. Oh, na. Hi. Inkomo ingaku swi ta swi karhi swi vevukanyana. Ndzi ta ku eka n'wina vakalanga hinkwenu, eka n'wina vangoveni, n'wehe mi hi tsaleleke mhani wa yehe a nga mujaji. Mi swi twile swi vuriwile ku ri ntukulu wa n'wina i fambisiwe yini. Le ntukulu wa n'wina a ri n'wana makwerhu wa mina, mina ndi xisiva rhombo xa John Gwambani na N'wanavela, laha hi tswariweke hi ri vanharhu, leswi vulaka ku ri leswi ni nga swi ni nga hi mehe ndzi nga sala ndzi ri swanga. Eka n'wina vamakwerhu, ni twa mbilu ya mina yi vava ngopfu loko hi tsutsumela hi n'wana, n'wana loyi a ta hi lahla, n'wana loyi a ri na miehleketo ya kahle, n'wana loyi a ndzi leriseke leswaku papa loko ndzi vuya hi January swiyindlwana leswi ni lava ku swi ba hinkwaswo leswi ni aka yo fana na leyi nga hala henhla. Ni ku ha n'wananga i ta vi tirhile, mali i ta vi yi kume kwihi? A ku ha mali a hi problem papa, siku rin'wana na rin'wana na yi kuma mali. Ndzi ta ku eka vamaseve wa hina, humba yi lole nkuma hi nga swi hleketangi leswi swi nge te tani na n'wehe a mi nga hi swi yimelanga ku ri mukon'wana wa n'wina a hundza misaveni. Se leswi a hundzeke misaveni a ri na vondlo lero ka ri nga swi kota no dya nkapu, swi tshikeleli aka hina va ka Mathebula. Hi ta swi vona ku hi ta endla yini hi n'wana loyi. Eka makoti wa yehe, kaya ra wena hi leri le ka n'wina hi teri a wa ha swi lavi ku tshama koho, se yindlu yi koho ya wehe, i ta vona ku i ta endlisa ku yini. Vutomi bya tika, vutomi a byi vevuki, rirhandzu ri ku tsandzile n'wananga. A wu n'wi phokotela na loko a karhi a famba i ku my love, sweswi swi tsandzile ku i vula ku my love. Leswi vulaka ku ri emisaveni hi hanya hi karhi hi famba hi swivungu leswi hi dyaka emirini, swi nga leswi loko hi karhi hi hanya un'wana na un'wana a nga rivali ku ri ndlela i yin'we, ndlela a wu nga suki laha i ku ni ya fika laha thoyilete i karhi i twa ku vava. Rifu leri humeleleke ra chavisa vaakatiko. Bumani a nga dlayiwangi hi munhu, i Sathani a nga fika a n'wi vutla. Xikwembu sweswi xi n'wi mukerile hikuva a ngo onhelangi munhu. Eka vatirhikulorhi va Bumani, mi n'wi tiva swinene Bumani, mi nga hlamali loko mi twa ni vulavula Xichangana ntsena. A hi ri na n'wina le ka memorial service, mi ku Xichangana xilungu, Sepedi a ri swi tivi, a ri va to vulela mhaka leyi, ri wu twa mola ni mola, mara Modimo u ta vona. So ni ta ku eku heteleleni va Mathebulo n'wina va ka Mugwambana, mi swi tiva swinene ku ri leswi swi nga endliwa la namuntlha. Hi kombela ku hi miti hinkwayo loko ku humelele rifu a hi hlanganiseni tinhloko hi endla leswi faneleke. Eka vakon'wana va mehe, hi ku hi mehe tata wa n'wina ni tiseleke, ntirho lowu mi nga wu tirha na vasati va n'wina ndza wu khensa. A mi khensi hi mina, mi khensi Xikwembu. Endlisani sweswo hinkwako. Lomu swi humeleleke mi byelana vamakwenu mi endla mhaka yin'we leyi nga ta mi endla leswaku vanhu loko va ta va tsaka hi n'wina. So hi marito lama ni ta ku ndzi hetelele kwala inkomu. Jehovah waino yena ila kunga yeriki. Hallelujah. Jehovah waino Jehovah ila kunga yeriki. Hallelujah. Ange itiki Jehovah. Hallelujah. Ila kunga yeriki. Hallelujah. Amen. Inkomo eka mfambisi wa ntirho muni xeweta vafundhisi va mina lava ni va vonaku haleno namuntlha, ni xeweta va Mathebula hinkwavo, ni xeweta vanghana, ni xeweta vurhangeri bya tiko ra hina, ni xeweta ni vukosi. Loyi a yimeke haleno engoveni hi mina kokwani wa tona, hi mina buti wa mhani wa muti lowu loyi a nga hi siya mujaji. Swa tika mufambisi wa ntirho ku ta vulavula eka ntshungu wo fana na lowu loko swilo swi onhake hi ndlela leyi. A swi ta va kahle loko malume a yima a vulavula enkhubyeni wa vatukulu va yena. Se hi khome hi tingana letikulu tanihi vakokwana, a hi tiyanga, ha tsekatseka, hi nyumile, hi khome hi tingana letikulukumba. A swi nga fanelanga leswaku mina ni ta yima haleno, va kona mukhalabya ngoveni kwala, kambe hikokwalaho ka ku biwa hi gome leri ri beke n'wina va Mathebula va tsandzeka ku tata yima haleni va vulavula. Bumani a ri wun'wana wa vatukulu va hina, a ri wun'wana wa vana va sesi, en'wana luya wa ku saseka mi n'wi tivaka, ejaha leriya ra ku hlonipha ku tlula mpimo, en'wana wo rhandza maxaka, wo ka a nga kheti ku loyi i mani ntsena loko a ri xaka. U hi siyile namuntlha, u hi nyengile hina vangoveni hi nga swi langutelanga. Kambe hambiswiritano mo ni vula mufambisi wa ntirho leswaku tanihi vakokwana ha pfumela, hi pfumerile, ha ta swi pfumela leswaku Bumani a nga ha ri kona exikarhi ka vana va sesi Mujaji. Ehosi ya matilo yi veka eka vutomi bya un'wana ni un'wana emalembe lama ma nga ringana. Ho pfumela tanihi vakokwana leswaku u hanye malembe yo ringana lama Xikwembu a xi pime wona, hikuva loko nkhwati wu biwa a wu tsemakanyi u tlula u ya kun'wani, hinkwenu hi pimeriwile. Hikokwalaho hina vakokwana hi ri eka n'wina va Mathebula emuti wa Mugwambana hi lowu, vana va yehe hi lava nga fola la, va nga xaxamela la mahlweni ka hina. Hina vakokwana hi langute n'wina, ha swi tiva mi dume hi swona n'wina va Mathebula swa ku khomana mi va nyandza yin'we. Swa ku khomana mi va xilo xin'we hi ni ku tshemba hina vakokwana va Ngoveni leswaku emuti lowu wa ha ta hlayiseka. Evana va Mujaji na Avele va ta sala va hanya na n'wina hi ndlela leyi hi mi tivaka ha yona. Eka wena Vhiki n'wana sesi u sele ndoda kwala ndzeni ka muti wa tata wa wehe, hi ku langutile na wehe. Pfinya hembe u pfinya ni buruku u yima u ku tsetserere u langute mahlweni u fana ni van'wani vavanuna. Makwenu u fambile, sweswi hi langute wehe. Vasesi wa wena hinkwavo u nga rivali leswaku wena u wanuna ni loko u ri ntsongo eka vona. Wena wa rhangela hikuva i wanuna, va langute wena ku ya emahlweni. Pfuka ndoda, xalamuka, u hlambe malanga leswaku u ta kota ku rhangela muti wa tata wa wena. Eka n'wina vana va Mujaji va xisati hinkwenu, n'wina vana va Nkandavukati, mo ni ku ka n'we Vhiki hi luya a nga va ri wanuna, kambe nseketelo wa n'wina wa wu lava. Mi nga yimele kule mi ku hi ku u mbale buruku i ta swi kota ku fambisa muti wa tata wakwe. N'wi seketeleni tanihi laha hi swi tivaka ha kona hina vakokwana. Muti lowu khale wu te tani, va fambe masikunyana evatswari va n'we, kambe loko u languta laha u voni nga ku ko va ni wansati loyi a ngo tshama a tlina yindlu leyi masiku hinkwawo. A ku tshamisi sweswi la mutini wa Mugwambani, a ku tshamisi sweswi la mutini wa sesi. Hi lava ku ta vona ku karhi ku khanya. Hi ri khomanani tanihi laha hi mi tivaka ha kona, ku nga cinci nchumu la ndzeni ka muti wa Mugwambani. Loko hi ta hina vakokwana hi lava ku ta kuma swilo swi tshamisekile. Eka n'wina va Mathebula, tanihiloko ni vurile leswaku mi dume hi yini, mo ni vula nakambe ni ku hi hlayiseleni switukulwana swa hina, ku katsa ni mavondlo lama a ma siyeke Bumani. Bumani a ri n'wana wo tiva timhaka ta yena. Mi twe n'wana wakwe loko a yima laha a vula swona sweswi na hina vakokwani hi nga swi vulaka ri ze ri pela leswaku a ri n'wana wa rirhandzu. Bumani, famba kahle n'wana sesi, hina hi ta ku misa hina vakokwana. Le mutini wa Daniele a wu nga heli kokwa wa wehe, a wu fika u nghena switanga leswiya hinkwaswo, u sechasecha u dya leswi u lavaka swona, hikuva a wu nga ri n'wana wa tingana. Famba kahle n'wana sesi, u hi nyengile, a hi nga swi yimelanga, kambe ehosi ya swi tiva. N'wina vana va Bumani, loko na ha pfala ni ri emuti wa tata wa n'wina, emuti wa ka n'we hi walowu, va ka Mathebula hi va lava nga xaxamela kwala. Tshamani kusuhi na vona, va ta mi pfuna ku ya emahlweni. Inkomu. Inkomo loko ha yimele supervisor va karhi va landzeleriwa hi muthori Polokwane Municipality va nga ta xikan'we. Ku na mimovha mbirhi laha yi nga paka kona, ku lava ku paka leta funeral undertaker ya swa DWL 728L, DWL 728L na DYV 399L. Hi tsongahata hi kombela mi susa movha ya n'wina, lava undertaker va lava ku yisa movha ya vona. Inkomu. Bumani supervisor, if you can hear me, please ascend the stage. Kusuhani supervisor muthori wa Bumani va ka masipala wa Polokwane hi nkarhi wa n'wina. Mi to ni indicate-la n'we mi kwalano Budol na Nissan kwala loko va ri kona mi ta ni khwenuta ku va fikile. Hi nga ya mahlweni loko va karhi va ta hi ta ka 4.7 Fundi u kona ni xo a n'wi tekele risimu. Ni rhandza ku xeweta mufambisi wa ntirho ni xeweta xikan'wekan'we na vayori hinkwavo hi ku angarhela. Loyi a nga yimela i yena Fundi Manganyi, kambe a ni tangi tanihi munghana. Leswi ni nga yimisa hi swona laha a ni munghana wa yena, mara ni twisisa ku ri lava nga tsala program leyiwani va nga va veteni munghana hi mhaka leswi a hi tshamisa hi swona le a Polokwane. Mina lawani a ni munghana, ni papa. Swa ku ni papa njhani, ku nga va nhlamuselo ya siku rin'wana, kambe lava nga laha va swi tiva ku ri loko Bumani o za ku papa ntsongo a hetile, hinkwavo lava nga laha va swi tiva ta ku hayi loko papa ntsongo a ku na lexi a lava ku twa nchumu hi xona. Se hikokwalaho ni nga ku a ni ta rhandza leswaku xiphemu lexiwani ni nge koti ku xi hundzisa tanihi munghana. Se a ni rhandza ku ri leswaku Mabokolaki a hundzisa marito ya vunghana. Inkomu. Inkomo eka mufambisi wa ntirho, ni rhandza ku mi xeweta, ni xeweta vafundhisi hinkwavo lava nga kona haleno, ni xeweta va ndyangu, maxaka, vanghana, vaakatiko, va vukosi na mukhanselara wa hina na va Polokwane municipality. Munhu un'wana na un'wana la nga kona haleno n'wi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Eish, Bumani a ri na vanghana vo tala, na mina ni ri wun'wana loyi a ni ri munghana wa yena, mara va ni komberile ku ni ta yima ni yimela vona ematshan'wini ya vona. Mina na Bumani hi tivane khale, loko ni swi hleketa malembe ndzhaku leyi a ku ri vo 19 khale. Hi kule swin'we hi ri tintangha, hi kulela kwalaha ka tikweni ra ka Mutsetweni, kwala mugangeni wa ka Madzivi. Kusuka kwalano hi tlhe hi ya hlangana a Polokwane hi vo ma 2018. Loko a ta Polokwane a hi tshama hi swin'we nkarhi wa ku tala. A ri munhu wa rirhandzu swinene, a rhandza ti-jokes swinene. Hleketa siku rin'wana hi tshamile ku ri Sonto, loko a fika laha hi tshamaka, a hi tshama ndhawu yin'wana ku a hi ku le xidisini laha hi tshama kona. Loko a fika ni ku he munghana, loko wo va xihlangana ta ku i street kids, a ku yini, ni ku ti languti i njhani, a basilukile siku leriya. Ivi a tshama a endla leswi a rhandza ku swi endla swo tsondzela swilo swa yena. Se ku ri khale a vulavula ku he munghana, medeva va kona ve ekerekeni ene a ve le ku vuyeni, why va hlwela? Ni ku no, vhiki leri taka na va famba na ya kerekeni ya vona ku why va hlwela ku vuya kerekeni. Loko madam va fika endzhaku nkarhinyana va vuye va fika, va ku Mathebula swi lo yini, why ri so? A ku he munghana, ni hlambile, ni nga toli mafurha. Ivi hi hlekelela va ta tekana na madam, a khoma handbag, va khomana hi voko va famba. Endzhaku nkarhi loko a vuya hlambile a basini, ku ya ni ka munghana, wa swi vona? A ku ya i madam. Ni ku ya wa swi vona ku teka ti-benefit ta ku teka hi letiwani, wa swi vona se i njhani? A basile hi swi va ka ni ku hi ta hamba hi tsala laha xidisini laha hi tshama kona ku munhu loko a ta laha a ti a hlambile, ivi swi va kahle. Hi hanya na yena munhu wa rirhandzu. Siku rin'wana hi tshamile, loko ni fika lahaya a pfula movha a hlekelela, a teka leswi a nga swi teka laha kula bokisini. I va ku he munghana, swi ndlile. Ni ku yini? A ni korile. A wu tlanga na vamani he munghana? A ku madam va right. A ni nga swi twisisi, a vula ku va tikile. Mativa hi vo ti 15 loko ni tlhela ni hlangana na yena kambe, a ku ya he munghana, papa va vuyini. Madam se ku na n'wana, Bumani i famba a siya n'wana a nga na tin'hweti timbirhi. So he munghana, a wu ri munghana wa kahle, hi ta tshama hi kha hi ku tsundzuka masiku hinkwawo. Le a hi tshama kona xidyisini loko i nga ha ri kona a ku nge he fani. Ma tiva loko ni hi ti 23 ni ku na famba hi famba ku hayi ya ku hafa a hi fanele hi vuye swin'we hi December ku mara na tirha a rhandza ntirho wa yena swinene. A ku ni tirha hi Christmas na tirha loko is fine sala i nga ta ku nga vuyi na ku tiva loko i ye kaya na mina loko ni vuye na yena a loko se hi fanele hi tlhela wu lavalava loko mi fona foni va ku hi leyi mara a nga kona mara foni yi famba yi siya tani ku hala ka mazingi lama ma green ya n'wi lava kona va ku a ri kwala a ri kwala ivi loko a vuya ku hamba wu lo famba a ni ta vuyi bazi nampundzu se ni ku hi Khisimusi a ku na bazi ivi a ku a ni nge hi fambi na vona n'wana ivi himpela a sala ku mara loko i vuya na nyama na swi tiva ku loko mi ya kaya mi ta dya nyama ni ku ta vuya na yona ene impela ni vuye na yona ivi ni n'wi fonela hi ti 30 loko ni khe ni tlhela ni ku ni le ku teni a hi fambi ya bolweni ya vona team liya hina yo ka yi nga a ku a ni yi bolweni why yi nga yi bolweni ku hi ku mundzuku na tirha ni ku tolo na rini loko hi fanele hi ya bolweni i nga ha yi ku hi bolo yi tlanga na madyambu swi nga ni kurhula ni famba ni na papatsongo wa yena foni hi ya n'wi vona i le kwini a fona hi n'wi fonela a hi komba la nga kona hi ya hlangana na yena a ri kahle a ku a bolweni a ni nge yi ni ku kumbe ha mali ku ha mina n'wi ha mali n'we loko mi ri kona a bolweni a ni ta ya na swi tiva ni ta famba na n'we hi nkani a ri na nkani nyana Bumani ivi hi fika kwalaya a ku a nga himpela hi n'wi vonile a hi nyika na mali ku n'wina fambani bolweni mhani hi ti 31 hi ti 1 hi nywe a ni fonela a ku he munghana se endlisa ku yini ku yini a ku ni la ku sweka manqina ni tlhela ni oxa na nyama tano ni ku i le kwini a ku ni le Greenside a Greenside hi leya n'wana hi ya tshama kona ni ku o a ku n'wanini mi ni nge lunghi swi nge endli hi ta tshama kwalano wena tana haleni a ku ni le ku tini Bumani a nga tangi hi vo ma-2 ni n'wi fonela a i lo lahleka hi munghana a ku ni nga lahleka ka wena mina ka wena na ku tiva a nga ti so na ku n'wi komba va ka Mathebula a mi lahlekela mi ri n'wexe na hina hi ri vanghana papa ra ntima leri mi weleke ri hi phuphumetile hi twa ku vava swinene i vanghana lava a hi tshama na vona lava hi ri na hina Bumani ivi hi vo hi ti 10 loko ni ya le ya dyiseni a hi tshama kona ni ku Mathebula kasi i kwihi a nga vonakiku kona loko n'wi lava fonela swi nga endleka nga ku kuma mara hi lava ku lava ta ku fonela i ta ku kuma va ku a hi se n'wi vona kusuka hi vo ti 1 a ku ri vo 5:30 ivi ni famba ivi a sala a fika laha hi tshama kona va ku Bumani ivi a sala a fika hi loko a ta suka loko a suka vanhu lava nga a va ri kona loko a khandziya taxi a pfuleriwa taxi a ku na famba ni ya vona n'wana ivi a famba hi taxi yaleyo a ya chika kwale a tirobotini ta Greenside laha vutomi bya yena byi nga fika byi helela kona munghana a wu ri munghana wa kahle hi siye vangwa rikulukumba swinene laha ndyangwini wa ka Mathebula hi siye vangwa rikulu eka vanghana va wena hi siye vangwa rikulu eka vana va wena hi siye vangwa rikulu entirhweni wa wena wa Polokwane Municipality hi ta tshama hi khe hi tsundzuka masiku hinkwawo famba kahle munghana ya wisa i xeweta vanghana va hina wa va tiva ni nge va hlaya hi mavito mi fika leyi mi fika mi behave loko mi tshamile mi nga ta mi ri kona hina nga hi vitani hala ku hanyanyana hi ta ku landzela hi lo hi rhangela inkomu. Mukutsuri hosi ya mina Yesu wa ku tlurisa mana wa mina Yesu wa rirhandzu zura munhu rela ku tsaka ku hatla ku hundza wena ntsena Xikwembu xanga Yesu wa ndzi rhandza. Xo sungula ni ta rhandza ku xeweta mufambisi wa ntirho na ku khensa nkarhi lowu va nga ni nyika wona. Ni xeweta vasesi hinkwenu, botivhiki va ka Mugwambani hi ku angarhela na n'wina hinkwenu vakhandli va nhlonge mi nga kwala titweni mi xewetiwile hi vito ra Yesu, amen. Ma ni chavisanyana. Amen. Loko ni yimile haleni ni yimele vamakhelani kwala hi tshamaka kona. Loko hi tshamile kwalawani hi ri mimiti ya mune, hambileswi lowun'wana nga ku tikombaka wu rhurhile, a hi khomanile swinene na muti lowuwani, kumbe ni kongoma ni ku ri a hi khomanile swinene na Bumani. Bumani a ku ri munhu wa rirhandzu, va vurile na van'wana. Ku komba sweswo a nga ta vuya hambi ko va nkarhi munhu wa siku, ni la ta komba ku ri hambi ku ri riperile ku ri xinyaminyana a ta mi pfuxa. Ka mina a rhandza ku vula ku ri mukhulu, mi kuma ku i vuyile mara u rhandza ku u swi tiva ku u kona swintsongonyana ku ri mindzuku hi ta vonana kahle. So a ku ri munhu wa rirhandzu, munhu wa ku olova, munhu wa ku ri hambi u nga n'wi vonangi ku ri u vuyile, u to twa hi xihleko. Xihleko xa yena mehe a ni xi tiva ku ri Bumani u kona. So a ni tivi ku ri ni nga ku nala u hi endle hi ku biha. So ni khensa swinene hi ku ri rito ra Xikwembu ri hi tiyisile, a ri ri ku teni kwala vhiki. A hi yeni emahlweni hi karhi hi languta eka Xikwembu. Bumani u hi nyengile, rirhandzu leriya ri nyamalarile. Bot Vhiki i ngo loko ku ri ku rhandza ka mehe, mi nga sala mi endla hi laha Bumani a endla ha kona. Bumani a rhandza ku vuya minkarhi ya ku tala. Mina na wela ka vanhu lava va nga kuma foni ya ku ri a ni nga vuyi hi Christmas na New Year, mara ni ta vuya hi month end ya January. So tanihi vamakhelani hi vavisekile swinene. Xo hetelela tanihi vamakhelani hi ri moya wa yena a wu wise hi ku rhula. Hina hi saleke a hi vekeni timhaka ta hina eka Xikwembu, hi xona xi nga ta hi thova. Inkomu mufambisi wa ntirho. Loko risimu rero ri kha ri ya mahlweni, ni twa va ri supervisor va fikile. Supervisor i nkarhi wa n'wina, mi nga ta haleni. A ri yeni mahlweni. Hayo matata, hayo matata, oh hayo Modimo a le teng, he o tsamaya le Jehova, he o tsamaya le Morena, ke re hayo matata. Thobela, ke tlo bolela Sepedi ka Thabo Polokwane. Wa be mo pela la ke Tshepo Ranti. Matheula re mo tseba, Matheula ebile monna o mobotse ko mmerekong. O tsene Polokwane ka 2020. A sa nka re fa mathata, e be le monna wa go laolea, mošomi wa go laolea. O kgone go tseba Sepedi ka nako e nnyane, mara ge be o ka mo ferekantšha moyeng, aowa wa change a bolela sechangane sa gagwe. Re šile ke re šole spesi sa gagwe, a re tsebe ka setšhiba le re ka hira motho spacing sa gagwe, e ka se be Mathebula. E be leloko la SAMU ko mmerekong. Mathebula e be le monna mo botse wa apara uniform ya tla mmerekong, apara boots tša gage, apara wolo wa gage, a na le tseba go theeletša, a etla ka nako, e se motho wa go lofa. A zanga ka bona re be absent re mare Mathebula a sa tle mmerekong. O a founa a re ke na le mathata, nka se kgone go fitlha mmerekong. Ka no ka lefi wa tlatša lefi a ya gae, overtime e tlile wa e saena. Ebile semaka gobane Mathebula re mone e le la boraro ba mo saeniša di-overtime tša gagwe. Normally kgwedi ka kgwedi re tsala di-overtime. Ya go the following day santse re mo saeniša dilo tša di-encashment leave. Ra botšišana Mathebula kae, Mathebula kae, a kgone go humanega. Ebile bošego ka labone bošego founu ya tsena ba re mo humana. Unfortunately ba mo humane a sa le mo lefatsheng la rena. Jale ke re ba lapa a se latlhelele le teng le Polokwane municipality la tlhaeng. Moya gae o robala ka kgotso. Tobe. Inkomo va ve va teka swivandla swi ri swimbirhi swa ku yimela supervisor na muthori. Sweswi ni ta kombela hi yimbelela, hi yima, hi tlakusa mukhanselara loko va ri kona, a ni se va vona. Loko va ri kona mi ta ni indicatela, a hi kumeni risimu mukhanselara wa hina va karhi va ta. A hi va xiximeni hi suka hi yima va karhi va ta. Xo sungula i ku khensa ka mufambisi wa ntirho eka va Mathebula na van'wamathebula, eka va Mlambya Kunyela, eka vafundhisi lavo xonga Songhazi na mbona mukona haleni, eka vatirhikuloni kusukela Polokwane municipality, my fellow revolutionary councillor, Councillor Grace Machovani, ni mbonile na tikhanselara tin'wana leti nga kona namuntlha haleni, eka vuhosi bya ka Bungeni, vuhosi bya ka Mtsetweni na vandavesta hinkwavo lava nga kona haleni, vakhandli va nhlonge hi ku angarhela. Sweswi va nga swi vula leswaku mina hi mina Percy Faneriwa Mashimbyi, mukhanselara kwala ka Ward 5 ehansi ka masipala wa Collins Chavani. Ni tile haleni ni ri na gome lerikulu endzhaku ka loko ni ta va ni tivisiwile rifu ra Bumani Hector Mathebula. Hi swi tekela nhlokweni tanihi masipala wa Collins Chavani, tanihi masipala wa Polokwane, ku ri ntirho lowu a wu khomile, a khomile ntirho lowu wu lavaka socha leri nga tiyimisela ku va then a tirhela tiko. Hi vula tani hi ku herela na n'wina. Va Mthondolovhana eka papa ra ntima leri nga muwela. Tinambara se ti hungutekile atikweni. Laha ka masipala wa hina hi na tivhileji ta ku ringana 189. Hi na tivhileji leti ti katsaka na yona village leya ka Mtsetweni laha a tshama kona. Laha loko mina ni nyiketa service delivery tanihi ward councillor i party ya village ya mehe. Mo ni kombeta leswaku vo tala va vulavurile va komba vunene bya yena, va komba character ya yena, ni pfumelelana na vona. Hi ku na mina na yena loko hi tshika hi hlanganile a hi ri na ku burisana lokukulukumba. Eka rin'wana ra masiku i ve na ku khensa mufundhisi hi project leyi a hi karhi hi endla laha tikweni ya ku nghenisa tiphayiphi ta mati kwala Basani. Hi project leyi a yi budgeteriwe 58 million. I project leyi se hi nga ngetela close to 8 million ehenhla ka yona ku ta nghenisiwa xiphayiphani muti na muti, hi ku a swi omitiwile ka BOQ. Mara va ta vuya va ta endla leswi hi nga mi byela swona ku ta ku swi fanele swi va swi humelela. Hi lava leswaku tiko leriwani loko va lava mati va ma pfulela kunene emajarateni ya vona. Hi swin'wana leswi nga n'wi tsakisa swinene loko a ta karhi a vuya le a City of Polokwane, a vona la leswaku emugangeni lowu a humaka wona ku na xan'wanchumu lexi nga ku humeleleni. Vaakatiko ku ya hi question leyi a nga ni vutisa yona ku ri mati lamawani xana ma ya huma kwihi na, the source of water is Nandoni. Already pipe ya kusuka Nandoni yi fika eka Nkuzani yi kona. Leyi se yi nga kusukeni kusuka ka Nkuzani yi ta famba then ya fika laha ka Diza. I'm sure hi kombetile leswaku the first phase ya project leya mati then a ku ri 480 million leyi a yi katsa ti-village ta ku hlaya ku katsa na kona kwala Basani. Loko yo za yi kota ku fika yi gimeta layani, vanhu va ta kuma mati emajarateni ya vona. Mhaka yin'wanyana leyi la ku va then hi vulavula tanihi masipala hi ku tela nhlokweni migingiriko leyi a yi endla Bumani. Tanihi mukhanselara hi lava ku kombeta leswaku ha tinyungubyisa hi ti-result leti ti nga va kona eka lembe dyondzo leriwani, ngopfungopfu ta ma-matric. Kwala a hlangana ni Central, loko ho langutisa ti-percentage ta vana va hina ku ve na improvement yikulukumba swinene. Hinkwavo va vona is above 60%. Actually is above 70% ka ti-high school leti hi nga na tona. Leswi hi swi vula hi tlhela hi lava ku tshikelela ka n'wina vatswari ku ri dyondzo se yi sungurile ene hi fanele hi sapota vana va hehe. Hina leswi mi nga hi kombela swona ku ri hi swi endla tanihi tikhanselara hi le ku swi endleni kona kwala ka ward leyiwani a ward 5. Hi completile project then ya science lab leyi nga kona then a Russell Bungeni. Lembe leriwani yi ta sungula ku va then yi tirhisiwa hi vana lava dyondzaka tidyondzo ta science. Nakona a yi ri kwala ka portfolio ya 3.1 million. Hi la ta ku dyondzo yi va xikolokolo, xikolokolo xi va xikolokolo, ku dyondziwa kusukela hi Mvhulu ku fikela hi Sonto, ivi vana va dyondzeka. Nakona a hi swi lavi leswaku va va swidyondzeki swa swiphukuphuku. Xidyondzeki xa xiphukuphuku hi lexaku loko se xi hete tidyondzo ta xona, Loko xi xava movha, loko xi maka yindlu, vatswari a va ngheni ndlwini, vatswari a va khandziyi movha yo yaleyo. Hi lava swidyondzeki leswi nga ta kota ku va then swi yisa mahlweni swi hlayisa na vatswari va swona, ivi swi hlayisa na tiko leriwani. Ha khensa support leyi mi hi kombetaka yona eka yin'wana ya ti-project leyi a nga hi ndhundhuzela na yona ya ku va hi upgrade eBungeni Stadium. eBungeni Stadium xi ta va xi ri stadium xo sungula eka masipala hinkwawo wa Collins Chavani ku va xi teka standard xa SAFA kumbe PSL, laha hi nga ta vona ti-team letikulukumba vo Kaizer Chiefs, vo Sundowns na vo Orlando Pirates leyi ta tlangela layani. Budget yo sungula leyi hi nga yi veka ku va then xi upgrade laha se va nga sungula ka lembe leriwani, a va pfareli nyana, hi vekile mali ya ku ringana 61 million, and ku na discussions ta kahle ngopfu ta ku yi nga engetereriwa until yi za yi fika ka vo va 100 million, hi ku hi lava ku endla xilo lexi nga ta sala vanhu va tinyungubyisa ha xona. Ni ri Khani Mambo ka wena hosi Bungeni, ku va hi kotile ku va then hi vulavula na Dr Blade Nzimande, va hi yingisela leswaku la tikweni leriwani hi lava ku endla timhaka ta ku dyondzo yi va fashion. I'm sure mi ta yima na mina program director, ku sukela le a Louis Trichardt then ku ya fika a Giyani ku hava library la ka belt leyi. Library leyi nga kona then yi le Mukondeni, le Mphewukeni leni. The Deputy Minister of Sports and Culture va tile va ta tshikelela leswaku lembe ximari leri nga ta sungula hi March ya endla library. 80% ya library leyiwani yi ta va yi ri digital, and the remaining 20% yi ta kota ku va yi accommodate va boti Jerry Mathebula ku ya hi age ya vona, ku ri va tirhisa ngopfu ku va va tsala na swin'wana na swin'wana, ya yi endlela a khale ka Mkhono Higher Primary School. Ni ri Khani Mambo ka vana va laha ka ward leyiwani, ku va hi mi tivisa leswaku project leyi a yi ri kona ya sports center, mfundhisi na n'wina mata mi ta tlanga layani, vafundhisi va mehe. Loko mi karhi mi famba hi patu lera R578 mi ta yi vona, is 5 in 1, i combo. Mi ya tlanga football, mi ya tlanga volleyball, mi ya tlanga netball, mi ya tlanga hockey na swin'wana na swin'wanyana kwalaya. It's a specialized specific project in the whole of the Limpopo province. I ro sungula ku va ku makiwa ximako xa muxaka lowuyani laha aka ward 5 then ka Bungeni. Hikokwalaho hi lava ku mi tivisa leswaku masipala wa kona, ene masipala wu ta tshama wu ri kona na n'wina. A ni nge tshami ehansi ni nga vulanga leswaku le ka masipala wa hina leni hi na basari leyi lavaka vana lava nga pasa matric ta ku va yi apply-a. A yi pfarile hi ti 31 ta December, hi tlhe hi extend leswaku yi pfula then until ti 31 ta January. Yi khavhara n'wana wun'wana na wun'wanyani loyi a nga pasa kahle, ene na kombela leswaku vatswari a ku byeriweni vana va hehe leswaku then va yi apply-ela, hi ta kota ku va then hi endla leswaku dyondzo a ku vi yona hi masiku na minkarhi. Loko hi hlanganile hi tele hi ndlela leyiwani, swi tikomba kahle leswaku vutomi bya Bumani Hector Mathebula a byi ri lebyinene, a byi ri lebyo xonga. A swi bohi munhu a nkosini ya munhu loyi a karhataka then atikweni. Swi tele leswi hi hlanganaka na swona hi vana lava nkarhi wun'wani hi va tswalaku. Van'wani loko hina hi tlela vona va famba va yivela van'wanyana. Na mina tanihi mukhanselara, loko loyi a nga hi siya namuntlha a lo hundza misaveni hikuva a karhi a kumeka a karhi a yiva, a ni nga tata. Mara ni ta hi pain ya ku hi lava ku tirhisana na va muti ku ri hi n'wi veka hi ndlela ya le henhla swinene. I personally spoke to the executive mayor of Polokwane. Ni khensa ku va va kote ku va then va n'wi fumbarhela le ka masipala lowa Polokwane. I also spoke to my honorable councillor, Councillor SG Maluleke, ni va tivisa hi nkosi wa munhu loyi a ha langutisele swo tala ka yena. A hi rileni hi languta hosini loko ri hina tanihi masipala hi ri hi rila na n'wina va Mthomdolovhani ni ri khani mambo. Cover me, my Lord. Oh, cover me, my Lord. Inkomo ku fika kwala a ni lemukise ku swi nga endleka va vukosi va va na rito haleni ku nga ri masirheni. Loko swi ri tano, loko va ri kona u nga va u ri nkarhi wa vona. Okay, va le a hi va xiximeni na vona hi suka hi yima. Eka mufambisi wa ntirho wa siku, vafundhisi hinkwenu, masipala ni mi vonile na n'wina na mi xeweta, va ndyangu wa ka Mathebula. Va ndyangu va hi komberile ku namuntlha haleni hi sungula ku tivisa timhaka ta manghenelo loko hi ya eswilahlweni. Mhaka ya kona hi leyi, le swilahlweni le ku na swinawanawani leswi nga vekiwa hi tiko kumbe hosi. Va kombisa ku hina vapapa hinkwenu loko hi fika hi fanele hi va hi mbale mabaji. Va mhani hinkwenu mi fanele mi va mi tlhandleke swin'wana emakatleni, enhlokweni mi boha maduku, a ri tlhandlekiwi ro bohiwa. Hi yo milawu yin'wana leyi hi nga ta hi mi byelaka yona. Loko hi fika le a hi rhangeli hexe, hexe yona yi rhanga ku yi nghena, va ka mhani mi yima evokweni ra ximatsi, va papa evokweni ra xinene. Ku ta va ku ri na vanhu egedeni lahaya, kombela mi va yingisela swinene leswi va nga ta mi tivisa swona. Mufambisi, ni khensile. Baba, kulungile uma kuyintando yakho okwenzeke empilweni zethu. Inkomo a va karhi va ni hlevela va ni lemukisa ku ri hina lava nga tshama laya va swi chayachayani hi nga ku hi va tsone nkarhi, va na vunanga byo saseka swinene. Ni ta kombela ku ri hi va nyika nkarhi sweswi, mfundhisi va nge se ta, va hi tlangela vunanga bya vona, va ta indicate ku ri va nga lehisa kumbe ku komisa ku fika kwihi. I nkarhi wa n'wina. Thank you. A ni tshembi vana va korwile, a mi korwile? A hi phindeni futhi. Oh, ku na ku va na problem. Yi ta endla sound. Okay. Musi loko hi ri le mi ta swi lunghisa, mi ta swi ba na le masirheni. Kumbe swi ta pfumela swi xapu sweswi a va vuyi. Loko swi ri xapu a va vuyi. Loko va lulamisa a hi kumenyana risimu va karhi va ta. Enkosini mara a hi va beleni mavoko, a hi va beleni mavoko. A hi ya ku heteni, mi ta tsundzuka na xiphemu lexiya. A ni ku loko va supervisor va ta va vulavulele na muthori, the employer ya Polokwane municipality, kambe se va fikile. Ni kombela ku va nyikanyana xinkarhani na vona va ta va na rito. Ya ke tla bolela ka Sepedi ka gore la tseba gore Polokwane re bolela Sepedi. Nna ka lebitso ke Lesiba Jan Ledwaba, ke emetše bona ba masepala ba bagolo. Re le ba masepala re kwele bohloko kudu ebile re manyane ka lehu la Mathebula. Re šomile le yena botse ebile a go kgahliše ge go etla ditaba tša mohuto moso. Ba family be ke no re nxanxabeng homotšegang, a se lena fela le lahlegetšwe, ka moka re lahlegetšwe. Ke tla no re bonnyanenyana ba Baebele ke re Mmoledi chapter 3 o re ga bolela gore ntho e nngwe le e nngwe e na le nako le motlha wa gona. Jwale ge e le hono le yona ke nako ebile ke motlha wa gona. Jwale ba gešong re le ba masepala re lla le lena ka mo gae, le rena re kwele bohloko. Ke na le mantšu a mantši a nka bolelang, efela re ba boletše go tlala seatla kwa re tšwang gona kwa Polokwane, ebile ke nagana gore mantšu a mantši a feletše gona kwa. Jwale ka ge le rena re jwalo re kwele bohloko, ke re ba gešo thekgo e re tlišitšeng mo re tlišitše ka go itshepa ebile le boikokobetšo, ebile re thekga le family ka moka. Ke rata gore ka mantšu a mabedi a mararo a kwa beileng ke re nxanxabeng ba ga Mathebula. Ke a leboga. Hi khensile va masipala, thank you very much. Ntle lava ku kombela khomeriwa ka vukosi loko hi ntolovelo ku loko va vukosi va vulavurile a ka ha ti van'wani handle ka rito ra Xikwembu, kambe sweswi i nkarhi wa ku ri ya twa ku ri Xikwembu xona loko swi te tani hi wahi marito lama xi nga hi thovaka hi wona hina malanda ya Xikwembu kwala mahlweni ka hina, kambe ka vona ku ta va ku vulavula Pastor Nkuna lava nga na ntiyiso ya ku ri ha va tiva swinene, a va sunguli ku va na hina laha ndyangwini. A hi kumeni risimu ri nga va rero hi kha hi yima hi ri hlavela na hina hi ri tivaka. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha Tatana Mathebula, eka mfundhisi Apostle Mangena, eka mfundhisi Chauke, no ndlela ku mi hambanyisa loko ni ku Mangena hala ni ku Chauke, eka mfundhisi Mavunda, eka mfundhisi Mapimele, eka mfundhisi Steven Mabunda, ni va vonile la handle na Mhani Mabunda, eka Jafro Nkuna, Va Mathebula hinkwavo maxaka Valambya ni vayoweri hinkwerhu lava hi nga kona na milosa ni ku mi xeweta hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Hi fike eka nkarhi wa ku yingisela rito ra Xikwembu leri endzhaku ka loko vanhu va hi chavelerile kumbe va ve na marito yo karhi, hi lavaka ku pfumelela rito ra Xikwembu leswaku ri vulavula na vutomi bya hina. Va ni tivisile tanihi mfundhisi Nkuna, ni ri phati swinene endyangwini wa ka Mathebula hikwalaho ka ku va a Waterfall laha ni humaka kona. Hi khongela na mhani Maluleke, mhani Grace, lava ni nga va tiva khale, se swi endla ku na vamakwavo wa vona, se Pastor mhani Mahuza na my wish loko va ri a Shelly na le Waterfall, i vanhu lava a hi khongela swin'we kumbe hi khongelaka swin'we. Hi lava ku teka nkarhi lowuwani hi yingisela rito ra Xikwembu. Ni ta hlaya rito ra Xikwembu, endzhaku ka rona ni kombela mfundhisi Mabunda va ri khongelela. Aka buku ya Geneza chapter 16. Geneza chapter 16 hi ta hlaya verse 1 ku fika ka verse 14. Ni hlayisa leswi leswaku yi ta ni pfuna ku ri ni nga vulavuli ngopfu, because yi hi nyika background ya leswi ni lavaka ku vulavula hi swona. Xikwembu xi hi pfuna. Ni pfumela ku ri a hi nga teki nkarhi, ha swi tiva ku ri ku tirha nkarhi na le masirheni. Buku ya Geneza 16 verse 1 to 14 yi ri: enkarhini lowu Sarai nkata Abraham a nga si va na n'wana, kambe a ri ni nandza wa xisati wa Muegipita loyi a va ku i Hagar. Kutani Sarai a ku ka Abraham: vona, hosi yi ndzi tsonile vana, kutani wena yana u ya tivana ni nandza wa mina, kumbexani yena a nga ndzi velekela vana. Abraham a khensa marito ya Sarai. Kutani Sarai nkata Abraham a teka Hagar nandza wa yena lowa Muegipita, a n'wi nyiketa eka Abraham leswaku a va nsati wa yena. Leswi swi humelerile loko Abraham a hetile 10 ra malembe a ri etikweni ra Kanana. Hi loko Abraham a ya tivana na Hagar, kutani Hagar a tika. Loko Hagar a vona leswaku u tikile, a sungula ku langutela n'wini wa yena Sarai ehansi. Kutani Sarai a ku ka Abraham: hi wena u faneleke ku vona mhaka ya ku xanisiwa ka mina. Ndzi nyiketile Hagar eka wena, kambe u lo na vona leswaku u tikile, a sungula ku ndzi langutela ehansi. Hosi Xikwembu a xi ve xona xi avanyisaka mhaka ya kona. Kutani Abraham a hlamula nsati wakwe a ku: nandza loyi wa wena u lawuriwa hi wena, vona leswi u nga endlaka swona hi yena. Kavaloko Sarai a sungula ku khoma Hagar hi ndlela ya tihanyi, Hagar a kondza a baleka a hambana na yena. Loko Hagar a ri exihlobyeni lexi nga mananga ya Shur, a kumiwa hi ntsumi ya Hosi Xikwembu. Kutani ntsumi yi ku ka yena: Hagar nandza wa Sarai, u ta u huma kwihi naswona u ya kwihi xana? Hagar a hlamula a ku: ndzi balekile hi ku chava Sarai n'wini wa mina. Ntsumi ya Hosi Xikwembu yi ku ka yena: tlhelela eka n'winyi wa wena, u hamba u titsongahata eka yena. Ntsumi ya Hosi Xikwembu yi ya emahlweni yi ku ka yena: ndzi ta ku nyika vatukulu lavo tala, lero a ku nga vi na munhu loyi a nga ta kota ku va hlaya a va heta. Ntsumi ya Hosi yi tlhela yi ku: languta, u tikile, kutani u ta veleka n'wana wa mufana. N'wana loyi u ta n'wi thya vito ra Ishmael, hikuva Xikwembu xi ku hlamurile eku xanisekeni ka wena. N'wana wa kona u ta fana ni mangwa ya xitlaratlara, u ta tshama a ri karhi a lwisa vanhu hinkwavo, na vona vanhu va ta tshama va ri karhi va lwa na yena. Loko ri xile, u ta va eku holoveni ni va ka vona hinkwavo. Kutani Hagar a thya Hosi Xikwembu lexi vulavuleke na yena e vito ra Xikwembu lexi vonaka, hikuva a ku: xana ndzi nga va ndzi vonile Xikwembu hakunene, ndzi tshama ndzi tlhela ndza ha hanya? Hikokwalaho xihlovo lexi xi thyiwe vito ra Barilahoyi Roy, hileswaku xihlovo xa loyi a vonaka a tlhela a hanya. Xihlovo lexi xi le xikarhi ka muti wa Kadesh na Berde. A va hi khongeleni. A hi khongeleni. Bava i vito leri hanyaka ra Yesu, mulondovoti wa kahle. Kwala tendeni, kwala ndyangwini Xikwembu, endzhaku ka mbulavulo ya ku hambanahambana, tilo ra mina n'wina mina rito ra ku hetelela leri n'wina mi nga ti hlawulela khuwani ra n'wina, ni vula nandza wakho, leswaku Xikwembu mi tisa tinhlamulo ha vona ta swivutiso hinkwaswo leswi swi nga kona. Tilo ra mina ha mi tshemba na namuntlha, moya wo kwetsima ku ri n'wina mi ya ku vulavuleni hi ku va tirhisa. Xikwembu xo kwetsima mi Xikwembu n'wina, laha fanaka na n'wina a nga kona. Ha khensa hikuva loko n'wina mi fika na rito ra n'wina ra hetiseka evuton'wini bya hina, ri hi nyika ku boxeketa ku kongoma. Hi vito ra Yesu ha mi khensa hikuva hi ri twile loko ri hlayiwa, mara n'wina mi ya ku hangunuxeni hi ku tirhisa nomu wa vona. Hi vito ra Yesu ha khensa, amen. Hi khensile mfundhisi. Varhandziwa, hi nkarhi wutsongo lowu hi nga na wona, Xikwembu lexi xi tumbuluxeke mina na n'wina xi hi tise emisaveni xona xi ri na xikongomelo hi vutomi bya hina. Xikwembu swi vula enchumu lowu lavaka ku gandzeriwa. Hi leswi meaning ya God yi vulaka swona, it's an object of worship. I Xikwembu hi ku xi lava ku dzunisiwa, xi lava ku gandzeriwa, a xo lava ku hi acknowledge kumbe hi tiva ku xi kona. Ku tiva ku Xikwembu xi kona is not enough, a swi ringananga. Xikwembu xi lava vanhu lava va nga ta xi gandzela hi ku i Xikwembu. Amen. Namuntlha lani hi hlanganile hi ku lahlekeriwa hi makwerhu, hi n'wana, hi ntukulu, hi hinkwaswo leswi a nga swona eka hina. Hi hlanganile, kambe Xikwembu xi lava leswaku evuton'wini bya hina ndzhombo wa rifu, pain leyi taku na rifu, a yi hi tsundzuxi leswaku hi vhakile emisaveni. Ku hava na wun'we a nga na permanent residence emisaveni. Masiku ya hina ma komile. Even loyi a nga ta hanya malembe yo tala a ma lehangi, ma komile. Vutomi byi hi nyika expiry date leyi n'winyi wa yona a nga yi tiveki ku ya yena yi expire rini, mara loyi a nga henhla henhla wa yi tiva date ya expiry ya vutomi bya mina na vutomi bya n'wina. Wun'wana na wun'wana wa hina loyi a nga tswariwa emisaveni u kule ku ringana ku a nga lova. Loko wo za u beburiwa hambi wa ha ri na siku rin'we, a wu kulelangi rifu, already u kule ku ringana that you can pass away. Hi leswi vutomi byi nga xiswona. Mara rifu ri na ndzhombo, ri na pain yo chavisa ngopfu, a yi holi. Ende ha rona hi kota ku reflecta through rifu. Hi fanele hi ti languta. Loko wo hanya evuton'wini u zela u tolovela rifu lero aka wena swo va ku mani u hundzile, swi nga vuli nchumu ku loko wena a wu lo hundza. What is the life hereafter? Ku humelela yini endzhaku ka rifu? Loko ndzhombo wolowo ho wu susa hi nga ha vileli, ha ha ri hava nchumu lexi nga ta khoma mapfalo ya hina xi ma endla ma lava ku cinca hi ku lava mombo wa la nga henhla henhla. A hi nge amen. Xikwembu xi tiva hinkwaswo. Aka buku ya Genesa chapter 46, loko Yosefa a ri a Egipta a lahlekile, a xavisiwile, ivi a ya hela a ya kumiwa a ngo lo lahleka, a va lo n'wi xavisa, mara vamakwerhu wakwe va ya relocate, va ya reconnecta na yena, va hlangana kambe. Yosefa loko a ti tivisile aka vamakwenu wakwe hinkwavo lava va 11, question number yo hetelela a nga ha vutisa u te ri, xana tatana Wa hanya na? Ivi va ku ina, a nga si lova mukhalabya, u kona. A ku ni kombela ku rhuma makalichi mi ya rhwala papa na vavasati va n'wina na vana va n'wina na vatukulu, hi ku na dyandza a Israyele na misava hinkwayo, va ta tshama na mina la. Mi va byela ku Yosefa loyi va nga n'wi rila n'wana wa vona for years wa hanya. At this age Yosefa a ri na 30 years exactly. U suke a kaya a ri na 17 years. 13 years a nga voni vatswari va yena. A ku va byeleni papa ku na hanya. Loko va fika aka papa wa yena Yakobo a hlamala ku twa ku n'wana wakwe wa hanya, hikuva boti wa kwe vete i file. Ivi a ti vutisa ku is this a joke, swi real na? Xikwembu xi ku ka yena, Xikwembu xi ku ka Yakobo, pfuka u famba. Aka verse 4, pfuka u famba na vona, u ta tlhela u vuya kwihi? A Kanana. Xikwembu loko xi vulavula a xi vulavuli ku fana na mina na n'wina. Xi ri famba, xi byela mukhalabye loyi a nga va ku a ri na va 8 years, famba. Vuprofeta le ndzhaku lebyi ta ri vana va wena Abraham va ta va valuveri atikweni ro karhi, va ta ya tshama kona 400 years. Mara Xikwembu xi ri ka Yakobo, famba u ta tlhela u vuya. A xi vuli ku u ta vuya u lovile, mara xi ri u ta tlhela u vuya. Verse 4 mi yi hlaya, Genesis 46 verse 4. Xikwembu xi ri famba ya Josefa, u ta pfala mahlo ya wena, mara u ta tlhela u vuya. Lavakulukumba lava hi nga hlangana na rifu, no la ku addressa point leyi. Rifu ra xoka, rifu ri xoka hina hi hanyaka, rifu ri xoka na loyi a lovaka. Ni mfundhisi, ni ve a kusuhi na vanhu lava va nga lova, van'wani va ha ku lova. Lexi ni nga xi discovera hi lexi, and then hinkwerhu vo tala laha hi swi vonile. Loko munhu a lova i pfula mahlo, a nge hi ma pfali. Van'wani va tsipa, vo tala va pfula mahlo, a lova a honokile. Why? Verse leyi yi ri Yosefa i ta ku pfala mahlo, swi vula ku i ta lova, mara ku ta va na a moment of shock a ku loveni ka wena. Why a moment of why va lova va pfule mahlo vo tala? I shock. I shock ya ku vona leswi a wu nga swi tivi. I shock ya ku vona loyi a taka ta ku teka. Loko ku ri ku munhu, loko ku ri ku ntsumi, wa hlamala. Hambi munhu a vabya a nga koti nchumu, mara vo tala loko a lava ku lova ku na swin'wana a swi vonaka, i va a ku phaphara, a ta tekiwa a te ku ta va na munhu la nga ta ku pfala mahlo. Na Yakobo u fambise sweswo, na vo tala va fambise sweswo. A swi yelani na ku i ya kwihi, i shock. Rifu ri na shock. Namuntlha laha hi nga hlaya kona hi vulavula hi muti wa Yakobo, hi muti hi muti wa Yakobo. Ni vulavula swona hi muti wa Abraham. Abraham at this point in time a ri na malembe yo tala, over 75, a nga ri na n'wana na nsati wa xiteka. Laha ni dyondza swin'wana mfundhisi, Xikwembu a xi endli mistake. You know the biggest thing lexi humelelaka ka Xikwembu i ku va xi vulavula. Loko Xikwembu xi vulavula, leswi xi swi vulavulaka becomes a law. Xikwembu loko xi tisa munhu emisaveni xi te wanuna a tekani na nsati wa yena, nuna wun'we nsati wun'we. Ha swi tsakela ku va na vasati vanharhu, mara rito ra Xikwembu loko ri za ri vulavula a wu nga ri cinci. Loko xi ku nuna wun'we nsati wun'we i lava vambirhi, i rhambe problem. Loko lava wa vunharhu n'wi teki i rhambe ti-problem timbirhi handle ka lowo sungula. Ku Xikwembu xi niza lowo sungula, lavan'wani i mbitsi. Ende hambi wo va endla va luka na misisi ku rhandzana ni vavasati va mina hinkwavo, a va nga rhandzani, i nge xandzi rito ra Xikwembu. A wu nga swi koti ku opoza leswi Xikwembu xi nga swi vula. Vonani, Sara a nga tswali, hi yena Sara a nge te Xikwembu xi ni tsone ku bebula. Xikwembu hi we mani i lavaka ku koreketa Xikwembu? Loko Xikwembu xi pfala xivelekelo xa wena ku wena i nga vi na vana, i Xikwembu. Na ye Sara a tlhela a vula ku i Xikwembu. Mara se ni Sara i lava ku koreketa mistake ya ku ya nga tswali. Ende Xikwembu xi te ka Abraham, you will be a father of nations. Wena Abraham. Ivi mhini twi nga ku Sara loko ku ri na meeting a xikarhi ka yena na mukhalabye, i te papo, wonge Xikwembu a mi xi twangi kahle. Xikwembu xi te n'wina mi ta va tatana wa matiko, a xi te hi mina. N'wina mi ta va na vana, a xi vulangi ku vana lava va tswariwa hi mina. Leswi mina ni nga bebuleki, tekani mutirhi la kaya la, mi tshama na yena, i ta ya a ya tswala vana, vana lava va ta va vana va mina. Hi la vhese yi nge, ivi loko a nyiketiwa Hagar ku a tekiwa a va makoti, a rhurha a kamareni. A ri a servant, a tlela a kamareni ya mutirhi, a ri mutirhi. Ivi a cinciwa room, a yisiwa a palace, a ndlwini ya hosi ya nuna wa yena loyi a nga ri nuna tolo. A cinca address hi xa mundzuku, a hoxiwa ka bedroom ya kahle, a lunghisiwa swa kahle, status xakwe xi cinca ku va auntie a va manana Abraham. Loko xi cinca a tshama na Abraham tanihi nsati, se hi yena a tholeriwa ku vatirhi va n'wi hlayisa, ivi khwiri ro khoma. Ku khoma ka rona ko sungula maxangu, ku khoma ka rona ko va mistake. A sungula ku tonga hi ku i pregnant, a sungula ku kholela loyi a nga n'wi tlakusa ku a va nsati loko a vona ku se i bihe mirini. Ivi Bibele yi ri loko a sungula ku tonga, matongelo ya vavasati ma va tiva. Matongelo ya munhu loyi a nga tekiwa emutini na muhulu va nga tswali, ya fika tswala, hinkwerhu ha swi lava ku hlamuseriwa, ha swi tiva. A sungula ku khola lero Sara a tisola, a tisola ku va a n'wi nyiketile, a tisola ku va a pfumelele nuna wakwe a ya tshama na yena. Yi ri Bibele a sungula ku n'wi khoma hi voko ra nsimbhi ra tihanya, nga n'wi hlongolangi. U n'wi u ye ka nuna a ku se ni ndla yini, a ku a me we nga ni nyika yena ku ni tlela na ni tshama na yena a va nsati. Vona ku we ndla yini, a ni yi ngheni. Hagar a hleketa ku i ta kuma protection aka nuna. N'wanuna a ku me a ni tekangi wena, ni teke ya loyi a nga ri ku na vana. Wena Sara wo vona ku endla yini. A n'wi khoma hi tihanyi, number 1, mina pfumela swi kona Bibeleni. A n'wi rhurhisa kamareni, a tlhelela emakotasini ya vatirhi a ya tlela kona. A susa vatirhi lava a va n'wi rindza, va n'wi swekela, va n'wi hlantswela, a ya tshama, a ya sungula ntirho wa mutirhi lowu a tirha wona a nga si va mhantsongo. Loko munhu a hanya aka tintswalo ta Xikwembu, u nga tlangi hi tona, ti ta expire, i ta nyuma. Loko Xikwembu xi ku katekise hi ntirho, i nga kholeli lava nga hava. Loko Xikwembu xi ku katekise hi nuna, u nga kholeli lava ka va nga tekiwangi. Loko Xikwembu xi ku katekise hi vana vo tlhariha, i nga kholeli lava va nga paseki. I tlhela yena na xitatimende ku xi pasile manana. Ti-university tinharhu ti xi teki. Munghana vana vakwe a va pasangi. I ku chavisa bofu hi nyoka. U nga kholi loko u driver movha, swa hela. U nga kholi loko swilo swi ku fambela kahle, swa hi le misaveni la. Bibele yi ri misava i ya Yehovha, a hi ya wena na leswi nga ka yona. Hallelujah. So Hagar a sungula ku kholela mhankulu, ivi a n'wi khoma hi voko ra nsimbhi, a zela hi yexe o lan'wa, u lo lan'wa a nyamalala. A ri Muegipita loyi a nga ri Muisrayele, a languta ndlela yo tlhelela a kaya. Tolo mfundhisi Mabunda a va kha va vulavula hi mananga ya Shur, hi malama hi vulavulaka hi wona namuntlha. Mananga ya Shur ya le xikarhi ka Israyele na Egipita. A khoma ndlela a tlhelela a kaya, laha se a ya hambana na Xikwembu xa Abraham, La se a tlhelela aka swikwembu swa yena, mara a bihe mirini hi n'wana loyi papa wakwe a nga na ntwanano na Xikwembu. Xikwembu xi ku ni nge n'wi lahli. Yi ri loko a ri mananga ya Shur, ntsumi ya Xikwembu yi rhumiwa kusuka tilweni, yi humelela ka yena a mananga. Mi ni tsakela xin'we ntsena ku ri hambi swilo swi vava, hambi swilo swi tika, help is always on the way from God. Na loko hi nga lahlekeriwa hi direction, u nga tivi ni nga endla yini, Jehovha u ta rhumela ntsumi. Jehovha a nga rhumela rito. Ni yimela tanihi mfundhisi, rito ra namuntlha ri nga cinca position ya wena physically and emotionally. Rito, ntsumi yi humelela. Twanani address ya ntsumi. Ntsumi yi ri ka Hagar, i lava yini la? La. A wu belongi la. I belonga aka Sarai. La. I lava yini? Vanhu va suka aka ti-position ta vona. Laha Xikwembu xi lavaka ku ku kuma kona a wu kona. Laha Xikwembu xi lavaka ku vulavula na wena u ri kona a wu kona, i sukile. Tintswalo ti n'wi locate a ri mananga. Rito ri ku u lava yini la? Hagar, nandza wa Sarai. A xi zangi Xikwembu xi ku ri nuna nsati wa Abraham. Na tilo ri n'wi tiva tanihi nandza, hayi wa Abraham, wa Sara. Amen. U lava yini la? Wena Hagar, nandza wa Sarai. I va ku hayi muhulu va ni kholerile, muhulu va ni khome hi tihanyi, Xikwembu xi ku tlhelela. Kereke, ku na swilo evuton'wini hambi wo tirhisa swifafa a swi nga lunghi. Ku na swilo evuton'wini hambi wo tirhisa nkanu a swi nga lunghi. Tlhelela laha i faneleke i ya locate vutomi bya wena byi nga ku onhekela kona. Bya onheka vutomi. Vutomi byi onheka i nga ha koti no byi rhwalela. Vutomi byi swilo swi fayeka i kha i swi langutile i nga tivi wa ha ta endla yini. Xikwembu xi ku a ku nga lunghi nchumu hi ku ya Egipta. A ku nga lunghi nchumu hi ku continue u ya laha i yaku kona hi xilan'walan'wa. Tlhelela aka mhani wa wena u ya tisola. A hi nge amen. Tlhelela endzhaku u ya kombela ku khomeriwa, u ya tisola. Ni ta sungula ku operate na wena. Mara loko u va rebellious, na lexi u xi tswalaka xi ta va rebellious. Mi yi twile curse, a ku ngo va blessing ngopfu. Ntsumi yi te yini? U bihe mirini, you are pregnant with a boy. U ta kuma n'wana, vito rakwe ku ta va Ishmael, hi ku Xikwembu xi twe mihloti ya wena. Mara n'wana loyiwani i ta va na hansahansa. Why Ishmael a fanele va na hansahansa? Mhana a ko va ve na hansahansa. Yi ri u ta endla hansahansa hinkwako lomu a nga ta ya kona. I ta lwisa na vamakwenu wa yena, na vona va ta lwa na yena. Mi nga hlamali loko mi vona Israyele tinyimba ti heli na sweswi. A hi nga yi ka yona, mara a ti heli hi vana va Abraham. Now u ta lwisa anytime evuton'wini bya wena. Loko u byala rebellion, u ta tshovela rebellion. Yi ri Bibele loyi a byalaka moya u ta tshovela xihuhuri. So Hagar a byarile emahlweni ka Xikwembu, ivi a xi ku ku ta va ku tshovela through your son. A nge vi na ku rhula, because laha yi nga kona a wu le ku tiseni ku rhula, but it was not explained in its fullness. Ivi ke Hagar a nga languteli Xikwembu aka leyi ndhawu. Hagar a nga languteli ku vona Xikwembu aka leyi ndhawu. Hagar a titwa a lahlekile. Hagar a ti vona a ri kule na mombo wa Xikwembu. Hagar a ti vona a ri ku tsendzelekeni. Hagar a ti vona a rejectiwile. Hambi u ri mananga ya vutomi bya wena, tilo ra ku locate. Xikwembu xi ta ku rhwalela, Xikwembu xi ta ku kuma, Xikwembu xi ta cinca destiny ya vutomi bya wena. Hallelujah. Ntsumi yi humelela ka yena. Loko yi vulavula na yena, u tlhela a chava. U chava hi mhaka ya ku a twa wongete ku va a suke aka ndhawu yo karhi, swa vutomi byakwe swi pfalekile. Xikwembu xi n'wi komba ku ri na ha ri na wena hambi u riberile, na ha ri na wena hambi i lan'wile, na ha ri na wena tlhelela endzhaku. Marito lama ni ma tsakelaku, lama ni lavaka ku pfala hi wona, hi loko Hagar a ku, Xikwembu lexi voniwaka xi ni locate-ile. Yi ri u thye xihlovo xa ndhawu leyi hi ku a ku ri na xihlovo, Beer Lahai Roy. The word beer, B-E-E-R, yi vula xihlovo. Lahai means the living God. Roy means seeth, sees. Xikwembu, xihlovo lexi i xihlovo xa loyi a hanyaka, ku nga Xikwembu, loyi a ni vonaka. Hi ndlela yin'wani, hambi ni ri ku xanisekeni, Jehovha lowa le matilweni wa ni vona a mananga ya vutomi bya mina. Hambi loko ni ri confused, va ka Mathebula, hambi loko hi nga ha tivi, hi vulavula, hi lahlekeriwa hi marito, hi heleriwa hi marito, hi vona future yi onhekile aka vana, hi vona future yi onhekile ka nsati, hi nga voni ku vumundzuku byi hi khomele yini. Jehovha loyi a hanyaka wa ni vona. Ende swi lava ku munhu a ti tiva ku ri wa voniwa hi loyi a vilelaku hi vutomi bya wena. Wa voniwa hi loyi a nga ku vumba, hi loyi a nga ku tumbuluxa. A xikarhi ka ku tshikiwa ka Hagar, a xikarhi ka ku feriwa, a xikarhi ka mavabyi, a xikarhi xa ku heleriwa hi ntirho, a xikarhi ka ku feyila exikolweni, Yehovha tihlo rakwe a ri pfalekangi. Hagar u lo thya Xikwembu vito. U thye Xikwembu vito leriwani a ri nga ri kona. U thye Xikwembu hi ku vona mintirho ya xona, leswaku hambi loko ni lahlekile, Yehovha a nga tshiki ku va Xikwembu. Hambi loko ni kha ni pepetseka, ni ri kule na laha ni nga pfuniwaka kona, Yehovha a nga tshiki ku ni vona. A thya Xikwembu lexi a nga xi vona, xihlovo xa loyi a hanyaku, loyi a ndzi vonaku. Emutini wa wena swa endleka ku nga ri na nchumu, swa endleka i nga swi tivi ku mundzuku u khoma kwihi i tshika kwihi, swa endleka i nga swi tivi ku vutomi bya wena lebyi byi langutekaku byi fayekile bya ha ta lunghisiwa hi yini. Ku na Yehovha la nga matilweni, loyi a vonaka vakhegulu lava nga ha tiveki mhaka ya vona, loyi a vonaka vakhalabya lava nkarhi wun'wani va lahlekeriwaka hi vana va vona va nga ha tivi i mani a nga ta va lahla, loyi a vonaka n'wana loyi a nga tiveki exikolweni ta yisa ku yini. Loko vutomi bya hina byi fika aka cul-de-sac, u nga ha swi koti ku hundza u ya mahlweni. Hi hlangana na swiyimo leswi hinkwaswo, mara loko u byi ku veka emananga, u nga ri na swo hanya, u nga tivi mundzuku, u nga koti ku ya mahlweni, endzhaku ka ku yeki a ku na ko ya kona. Ku na loyi a ku vonaka. Loyiwani i Xikwembu. N'wi thyi vito hi ku ya hi leswi wena u vonaka Xikwembu xi ku endlele swona, hi ku ya hi leswi u vonaka tilo ri tirhisa swona evuton'wini bya wena. Swi nga endleka ku breakthrough ya wena a yi nga ti ku fana na ya Hagar, ntsumi ya tilo yi nga ta. We swi nga endleka wo hlangana na munhu a cinca destiny ya wena, a ku byela marito lama ya nga ta ku cinca, kumbe u ri nkosini, kumbe u ri kerekeni. Vhese yin'we ntsena eBibeleni yi ringene ku cinca vutomi bya munhu. Loko u lava Xikwembu, laha u nga aka a state of confusion. Loko u lava Xikwembu, loko u ri mananga ya vutomi, mananga i ndhawu leyi nga oma, i ndhawu leyi ku nga ri ku na progress, i ndhawu leyi u ngo handa, i ndhawu leyi ti vuyaku. You are hustling every day. Loko u fika emananga, you know ku na swiyimo leswi u lava ntsumi ya Xikwembu ku ku hakunula. Ku na swiyimo leswi u tirhise ti-trick hinkwato ta misava ta ku how can I navigate my life through this situation. You need the grace of God. U lava ku va Xikwembu xona loko xo ku locate. Hagar, u nga tlhelela ka Sara, vuxaka byi va kahle. U nga tlhelela ka swiyimo leswi swi va a swi ku chavisa, leswi a wu swi chava. Mara loko Yehovha a ri kona, u ta boxeketa. U ta boxeketa, hayi mhaka ya wena, hi mhaka ya Xikwembu. Vanhu va nga ku xavisa ku fana na Yosefa. Kwale Egipita u nga xaviseriwa kona, tilo ri ta va na wena. Bibele yi ri xin'wana na xin'wana lexi Yosefa a xi khoma a xi humelela because Xikwembu a xi ri na yena. A hi chavisiwi hi swiyimo swo biha, swi tela ku hi pfuna, ku hi dyondzisa, ku hi komba swin'wana loko swi tshika swi humelerile. Even if swin'wana ku fana na namuntlha swi nga ha vuyiseleki endzhaku, a swa ha cinceki, a ka ha ri na ndlela leyi hi nga ta tlhela hi kuma makwerhu wa hina a hanya. Mara ne le henhla ka xiyimo xexo loko hi ri kona, there is an eye of God. Ku na tihlo ra Xikwembu leri n'wina ri nga ta mi locate, leri n'wina ri nga ta mi vona. Xikwembu lexiwani n'wina xi ta mi vuyisa eku lahlekeni ni le ku rileni. You will not cry forever. Amen. You will not cry forever. Mara mo ni vula leswiwani hi kha hi pfala. Lexi endlaku ni ku you will not cry forever, u huma kun'wana u ya kun'wana, u rhwale swin'wana ndzeni ka wena. Andzeni ka hina hinkwerhu ku na mbewu ya Xikwembu. Xikwembu xi vona mbewu ya xona leyi nga ndzeni ka wena. Xa mavona, xa yi vona mihloti ya wena, ku xaniseka ka wena. Loko u lava mombo wa xona, u tiva leswi i swi misaku le u humaka kona, swikhongelo leswi i swi misaka, vukona bya Xikwembu lebyi u byi misaka. Mo ni vula ntiyiso, hambi swilo swi nga vava njhani, God will locate you. Amen. God will turn your life around. Ku kholeriwa, it's natural, it's normal. Vanhu va khola, mara loyiwani a ngo lo kholeriwa i lo swi vanga ku a kholeriwa. A henhla ka hinkwaswo vamakwerhu, ndyangu wa wena, vutomi bya wena, xiyimo xa wena xi nga cinca loko wena u tiva a ni lo ti tiyisa misaveni. Ku na Xikwembu ehenhla ka vutomi bya mina. Xikwembu lexiwani xi ta ku locate a mananga ya vutomi bya wena. Ku ta va na xihlovo, ku ta va na xihlovo. Why? Because Xikwembu xa ku. Swiyimo swo tala evuton'wini bya hina hi matimba ya hina a hi nga swi hlamuli, mara laha nga henhla henhla wa hi vona. Ende i ta swi hlamula, ende u ta hi lwela. Kombela Prophet Mathebula, come forward, mi ta hi khongelela. Mfundhisi, mi ta hi pfayela ku pfa. Na ku vula leswiwani kereke, swi tivi ku ri tilo ra ku rhandza, swi tivi ku Xikwembu xa ku vona, swi tivi ku Xikwembu xa ku rhandza, swi tivi ku u le mananga mara a wu wexe, swi tivi ku ku na tihlo ra loyi a ku vonaka, ende hi yena ntsena a nga na matimba yo cinca vutomi bya wena. Your life can change for the better. Amen. Your life can change. Mananga a ya vuli ku pfumaleka ka Xikwembu. Ku va a mananga a swi vuli ku a swi nga lunghi, swi lunghile swa Hagar. Your Ishmael can be born, your miracle can be born. Things can still happen as you trust and believe in God. God bless you. A hi khongeleni. Baba, hi vito ra matimba, vito ra Hosene Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu ha mi khensa. N'wina loyi loko a vulavurile a ka ri na un'wana a nga ta vulavula a cinca. Evitweni lerikulukumba ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta, rito ra n'wina ri vula swona, ri ku Xikwembu rito leri i ri voningo emilengeni ya hina. Hambi Xikwembu hi nga hlangana na swiyimo leswi hi nghenisaka exinyamini, hi rhandza ku khensa tilo ra mina ku Xikwembu a ku vavisekeni ka hina tanihi ndyangu, a ku vavisekeni ka hina tanihi maxaka, tanihi vanghana. Swi nga endleka Xikwembu hi nga ha swi tivi ku hi fanele hi huwelela ka mani. Swi nga endleka Xikwembu xa matimba hinkwawo hi nga ha swi tivi ku swivutiso leswi hi nga na swona swi ta hlamuriwa hi mani nkarhi muni. Mara tilo ra mina ha khensa hi ku rito ra n'wina ri vula swona ku eka xiyimo xexo a mananga n'wina mi kona. Evitweni lerikulukumba ra matimba, vito ra Hosene Yesu Kreste wa le Nazareta, n'winyi wanga, ni khongela tindleve hinkwato leti tweke, ni khongela mbilu yin'wana yin'wana Xikwembu leyi receiveke rito ra n'wina ka siku ra namuntlha, leswaku Xikwembu ingaku mi nga hi pfula matihlo hi kota ku vona, ingaku Xikwembu hi nga twisisa makungu ya n'wina lama hambi Xikwembu hi ma vona ma ka ma tika, kambe Xikwembu xa matimba ma hi yisa kun'wanyana. Evitweni lerikulukumba ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta, Hosi ya tintswalo hina ha khensa hi ku Xikwembu nkarhi lowu n'wina mi hi nyikeke wona wu enough ku Xikwembu hi kota ku execute, ku hetisisa leswi Xikwembu n'wina mi nga hi vitanela swona. Evitweni lerikulukumba ra matimba Vito ra Hosene Yesu Kreste wa Nazareta. Rito ra n'wina Xikwembu ri vula swona ri ku katekile lava twaka rito ra n'wina Xikwembu va tlhela va endla. N'winyi wa nga ha khongela Xikwembu hi ri hi loyi nandza wa n'wina lava Xikwembu mi vulavuleke hi nomu wa vona namuntlha ku tisa Xikwembu mbilu ya n'wina eka vana va n'wina. Hi ri Xikwembu va katekiseni mi tlhela Xikwembu mi va engetelela ku ya emahlweni. Evitweni lerikulukumba ra matimba, vito ra Hosene Yesu Kreste wa le Nazareta. Hi n'wina ntsena Xikwembu mi kotaka ku teka ku vaviseka loko Xikwembu hi nga na kona mi hi nyika ku tsaka. Ri rito ra n'wina Xikwembu xa matimba hinkwawo mi ta susa papa lera ku tikeriwa ehenhla ka hina mi hi nyika Xikwembu nguvu ya ku celebrate. Evitweni lerikulukumba ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Xikwembu ni khongela munhu un'wana na un'wana kusuka ka lavatsongo ku fika lavakulukumba ku ri Xikwembu hi tshama hi tiva ri rito ra n'wina hi dyondziseni ku hlayela masiku ya hina. Evitweni lerikulukumba ra matimba ra Yesu, loko Xikwembu ha ri ka ndhawu leyi, loko Xikwembu mapfalo ya hina Xikwembu ya ha pfuxeleriwa hi rito ra n'wina, hi pfuneni ku Xikwembu hi nga pfuxeleriwi ntsena swi va swa namuntlha ntsena Xikwembu, kambe a hi dyondzeni Jehovha ku va Xikwembu hi hlayela masiku ya hina. Evitweni lerikulukumba ra matimba, vito ra Hosene Yesu Kreste, Xikwembu ha ta suka Xikwembu xa matimba hi ya eswirhapeni. Na khongela tilo ra mina ku Xikwembu hi rhangeleni. Loko Xikwembu xa matimba ntirho lowu ha ya mahlweni, hi kotiseni, hi fambiseni Xikwembu ku ya fika emakumu. Kambe ehenhleni ka swilo hinkwaswo, ri rito ra n'wina Xikwembu, moya lowo kwetsima hi wena muchaveleri. Hi chaveleri hikuva swi kota ku fika na laha marito ya vanhu ma nga swi koteki. Evitweni lerikulukumba ra matimba, vito ra Hosene Yesu Kreste wa le Nazareta, Xikwembu namuntlha na hi laha ku nga heriki Xikwembu ha mi khensa. In Jesus' name we have prayed. Amen. Hi khensile rito ra matimba, Pastor. A ni kombela hi ri bela mavoko ri vulavule na hina. Sweswi ha famba hi ya eswilahlweni, hi ta famba hi ndlela leyi, hi ta rhangeriwa hi movha ya vafundhisi. Hi vona va famba va ri team, leswaku va ta va va kha va lulamisa va ta endlisa ku yini. Ivi ku landza hearse leyi nga ta va yi rhwale bokisi. Mi ta ti vona timovha ta kona ti longolokile kwalaya. Xikuta lexiya hi yona hearse ya kona laha bokisi yi nga ta ri ri kona. Ku va na timovha ta swa funeral services, va ta hi hlamusela kahle ku swa liya yimele yini loko hi ri masirheni. Ni xo i tinharhu loko ni nga hoxisi. A hi pfumeleleni va ndyangu va rhanga va tata timovha letiya, ngopfungopfu vamakwavo va mufi na vana va yena, hi nga va kanganyisi. Loko ti va helerile hi kona hi nga ta nghena ka letin'wani, ivi ku ta landza na movha yin'wani ya kwala ndyangu. A swi ta swi ri kahle ku ri nongonoko lowuwani nkhuluko wa wona hi nga wu kavanyeti. A hi fambiseni sweswiya hi karhi ya fika laha hi ya kona. Hi ta kombela boti va le xa saxophone va karhi va hi chayela. Loko ti-colleagues mi karhi mi tshinela, mi ta teka bokisi ri ya eka hearse, ivi hina van'wani hi suka hi yima hi karhi hi va hela. You were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet is your name? How good you are. We love to sing of your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You. nghenela haleni hi vona va nga ta teka bokisi va ri tisalani. Vatukulu fikani haleni, vana ni minkarhi mi hi tekela risimu, vatukulu va karhi va tshinela. A hi tshineleni vatukulu. Good. Hello. Get la van'wana. Hello. A yeni vabuti hi pfuna vatukulu. Vabuti a yeni pfuna vatukulu. Dankie DJ. Inkomo nakambe hi fikile eka part B la swilahlwini, laha handle ka ku heta nkarhi ni nga ta teka ntirho lowani wu nyiketa Pastor Chauke va yisa emahlweni. Ni khensile mufambisi wa ntirho ku va mi nyike nkarhi lowu. Tlhela ni khensa ka mufundhisi wa mina Pastor Nkuna loko va ni pfumelerile ku ni kota ku ni tirha hala swirhapeni hi ku komisa swinene. Xikwembu xi hi katekisa. Ntirho wa mina haleni i ku byala, na hi swona ni ta vula ku bokisi a ri enhle. Ni fambe minkosi yo tala a ndzi tshama ni vona bokisi leri ya ku henhla. Kwa mabokisi ya hansi, hambi ku lahliwa hi Friday ri ya hansi. Mara lexi ni nga ta byela va ndyangu wa xona i ku loko bokisi ri ya hansi a swi vuli ku Xikwembu a xi kona, a swi cinci ku Xikwembu xi nga ha vi Xikwembu. I Xikwembu hambi bokisi ri ya hansi. Hi telela ku ta byala tanihileswi ni nga vula. Vamakwerhu mfundhisi va vule swin'wana loko hi le hi ku komisa ni swikhota, va vule mhaka yin'wana va ku swilo swa hela. Ntiyiso mfundhisi, swilo swa hela. Papa mina lava va nga ni tswala a va tala ku loko va ri Joni loko va vuya na tintangu, mara ka minkarhi yo tala a va lava ku vona letiya ta khale, a ku nga ta kuma ntangu yintshwa, va fika va ku va nga rhanga va yi vona leya yo hlakala, ku ti hlakarele mpela. Then ivi va ku humesani letiya, ivi hi humesa. Kuma ku ti hlakarile na loko rhunga ku a ta ha rhungeki. Mara liya va nga vuya na yona ntangu yi nga rivali ku na yona yi ta fana na liya. Milenge leyi mi nga na yona tintangu tete mi nga timbala a hi to sungula ku va mi timbala. Swa hela swilo, va byeleni ku swa hela swilo. A hi to sungula le. Mo ni hlaya hi kota ku lava. Ku ya hlaya ka Vakorinto vo sungula chapter 15 ni hlaya kusukela ka verse 20. Yona yi hlayeke ndlela leyi. Kambe lexi tiyeke hileswaku Kreste u pfuxiwile exikarhi ka vafi. Hi swona leswi tshembisaka leswaku lava feke na vona va ta pfuxiwa. Hikuva leswi rifu ri nga vangiwa hi munhu un'we, ku pfuka ka vafi na kona ku tisiwile hi munhu un'we. Vamakwerhu hi telani, hi tele ku ta byala. Munhu u fambe khale. Siku leri a swi nga twala hi xirona, munhu a fambe khale. Namuntlha ku va ku tlherisela masalelo ya makwerhu. A hi nge amen, Xikwembu xi hi katekisa. Namuntlha wo tela ku ta tlherisela masalelo ya makwerhu. Mo ni vula leswiwani ku rifu a hi mahetiselo. Ka ha ta va na vutomi endzhaku ka rifu, kumbe ku na vutomi endzhaku ka rifu. Ende ku na ku pfuka ka vafi. That's why Bibele yi ku ri rifu ri te hi munhu wun'we, mara nako ku pfuxiwa ku te hi munhu wun'we, ku nga Yesu. A hi ku hela ka misava lokuwani. Ka ha ta va na vutomi endzhaku ka leswiwani. Hi xikombiso hi nyikiwile hi Yesu. Hi nyike xikombiso xa kahle ku va pfukile. Ku na mudyondzisi un'wana a ni tsakisa ngopfu, va kona kwala va munghana wa mina. A va dyondzisa metse swa khale, va ta va rivele, va ni byela marito man'wana va ku loko va dyondzisa metse ko tala, loko va nyika vana va xikolo tinhlayo tinharhu, a va nyika na yin'we leyi a yi ri na nhlamulo. So loko i rhonga timbirhi, ivi swi katsa na ku va na un'wanyana a nga rhonga liya a va yi nyikile, yena va n'wi tlhogomela, va vona ku tlhogomela ngopfu yena, because i rhonge nhlamulo leyi a yi ri kona, leyi already ku nga xikombiso ku nhlamulo yi kona, ende yena u yi rhongile. Se ve ri a va dilana na yena luya. Se hina Yesu i ve xikombiso xa kahle, se hi nge rhongi hi vula ku pfuka ka vafi a ka kona, hikuva u hi nyike xikombiso xa ku kona ku pfuka ka vafi. Ende ku pfuka ka vafi ku ta va ku ri kona vamakwerhu. Ku va bokisi ri enhla la hi byala la, loko yi za hi byala swa tikomba ku pfuka ka vafi ku ta ku ri kona. Hi ku na loko mi byala mavele, sweswi va ku xirivukile, va byala mavele, ku hava ku mi pfa mi ya ri susa la mi vona ku mele ku mileni. So ku pfuka ka vafi ku va kona. So hi marito lama ni ta kombela lava va hi pfunaka va society va hi endlisela bokisi. Xikwembu xi hi katekisa. Okay, vo tirha ku ya mahlweni, va ta yisa mahlweni ntirho wa vona. Hi ta kombela lava va nga vona va nga ta hi pfuna la va ta lulamisa, va ta ya mahlweni mfundhisi loko va lulamisile va pfalapfarile halaya. A ti mahlweni tinsimu ta n'wina to saseka. Thank you. Swa contract. Swa contract. Mhaka ya ku chela misava mo hi indicatela va ta teka tifoxolo va karhi va ya le lavan'wana va kha va ya mahlweni na ku seletela va chela misava va ta chela swiluva. Okay, nghenani mahlweni va ta vekela swiluva laha. Loko va lulamisa tinsimu ta vona. A hi feni tekela tinsimu ta hina loko va ha lulamisa. Inkomo loko va ha hetisisa a yi ri mahlweni na program. Va ndyangu va khome swiluva, va kombela hi va pfumelela hi va pfulela ndlela va ta swi vekela laha henhla. Lava va swi kotaku a va ti swiluva swi. Mbona kwa chela msawa mi hoxa kahle. A ri mahlweni nsimu va ta va hetisa. Mahlweni nsimu a ve se helela. Anga kona wo fana na wena. Va kombela va swa funeral services lava nga ta hi nyika marito na ku byela ku swani ya yimele yini. Va karhi va ta vo ni vula leswaku ri hi ku vona ka mina a le society yi endla swona yi nyike na swiwisa tshama hi dya swiwisa ematirheni mo ni ri sungula ku va vulavulela hi swona va heta laha va ta ni vona na mina. Inkomo mfambisi wa ntirho hi khensa hi khensa nkarhi lowu mi nga hi nyika wona ku hi ta yimela rito hi swa funeral. Ni swi twini loko ni ri le a mutini va ku hayi la ta tiva ku swa leyi yimele yini, swa leyi yimele n'we ku mi ta ni ta joyina, hi yimele n'we ku hi ta mi lahlela varhandziwa wa n'wina kahle. Hi yimele n'wina ku mi wisa ku gungula no complaina. Swi lava mi kopa tinotsi, mi va vonini va ka Mathevula va tini va ta hi approacha. Loko no mi byela ku ka swa funeral services hi lava ka Mathevula a hi tekangi 10 minutes ku arrange nkosi lowu, because hi vanhu lava hi swi tivaka leswi hi swi endlaku. Yimani mi byela ku swa funeral services i society leyi yi nga na matimba swinene. A hi langutisi ku i xisiwana hi na yini a wu na yini, mara mo ni mi byela leswi munhu un'wanyana na un'wanyana loko a karhi a hanya la misaveni mintirho ya yena ya n'wi landzela, hi ku landzela u hanya, hi ku landzela na loko i file. Swi vula ku ri ku loko mi rhandza swa kahle na loko i lovini i ta endleriwa swa kahle. Loko i nga ngheni kereke swi vula ku loko i lova i ta i ya xava mfundhisi. Ka ha ri hava mfundhisi wa ku khongelela munhu mahala masiku lama. Loko nga ri na 50 rand a va nge ku khongeleli, xa mahala ka ha ri hava. So a ni ta ku n'wina mi lava ku joyina swa funeral services, hi na tiofisi sayiti ra haleni na ofisi ya Elim kusuhana na PNL, hi na ofisi laya amarholeni a gym, na ofisi n'we mi nga sayiti ra hala va Sikhusese lava ngo hi le a wholesale. N'wina mi nga le Polokwane hi na ofisi a Turfloop. N'wina mi nga hala Giyani obvious hi na ofisi a Giyani, hi na ofisi a Salema, hi na ofisi, hi na tiofisi ndhawu leyi hinkwayo. Ko va ko a ni ri lexi dirivulaka vanhu i mhaka ku society ya hina a yi lehangi vito ra yona ri short swa funeral. Avoid ku yi endla ku yi leha because society na yo loko mo kuma vito ra yo ri lehe ngopfu na switori swa yo swi va swi tele nkarhi wun'wanyana. So a ni ta ku tshinelani vanhu va ka hina swa kahle swa mi fanela. Vito ra yona i swa, a hi SWA, i swa. So tshinelani, hi na ti-service to hambanahambana, mi nga hi cheka ka ti-platform hi tirha xilungu. N'wina van'wani mi nga na tifoni ta maxinguva lama, ma nghena ka TikTok mi tsala ku swa funeral services, mi ta vona ti-service ta hina. Mi nghena ka YouTube hi kona. Na n'wina vo ka mi nga ri na ti-smartphone mi tirhisaka swipolipoli, hi na maphepho laha hi ta ta hi ta mi phakela, a hi mi undermine na n'wina mphati ya hina. So tshunelani vanhu va Xikwembu. Loko mi ni twa ni vulavula swona swi vonini ku ri vanhu vo tala va na concern. Why, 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 why? Va suleke ngopfu tinhamu tolo vanhu. I'm sure Elim ku ta va ku tele hi Monday. Vanhu va lunghisiwa tinhamu hi ku langusa leswi swa funeral yi swi endla swona. Mi loko mi nga swi vonangi loko hi nghena la mangcwaveni, ni vone na lava nga lova va yimisa mavoko. Ko sungula ku nghena xithuthuthu laniwani xi karhi xi koka bike. Khesi ni fambisa. Inkomo hayi swilo leswi va ti vulavulela hi swoxe kwala ka xithuthuthu. Loko hinkwenu lawani la hi nga sala, loko hi tata laha hi ta xithuthuthu swi ta swi ri kahle. Va swani mi kumile ti-customer ve hinkwavo va tata xithuthuthu. Inkomo sweswi hi ta twa rito hi vukosi, a hi nga vi na va civic kumbe ku ta va vukosi. Se ku ta va ndyangu va ta hi nyika, va ta khensa na ku nyika switiviso. Eka mufambisi wa ntirho wa siku, eka vafundhisi hinkwenu hi ku hambanahambana ka n'wina, eka mukhanselara, eka masipala va ku Polokwane, eka vakosi van'wana loko va ri kona, eka va ndyangu wa ka Mathebula, va Mathebula na vo Mathebula na vaakatiko ndza mi xeweta. Hi ku yimela vukosi bya Vagwena, hi rhumiwile ku ta ndzi ta vulavula marito manharhu mambirhi. Mara before ni vulavula mhaka leyi, a ni lava ku tsundzuxa vaakatiko hina hi nga kona. Ni vona van'wani va karhi va lan'walan'wa sweswi, va huma va karhi va famba. Please, na n'wina mi ta va na nkosi, vanhu va talanga. A hi vuyeni va ndhawu yin'we, hambi va volo hi ta hi 12, a hi boheka ku yima hi ku hi te nkosini. Inkomo. Va rhumile ku vula marito lama, va ri ku lahlekeriwa ka n'wina i ku lahlekeriwa ka vona. Tanihi ku ma swi tiva ku ri ku hava hosi, hosi hikokwalaho ka vanhu. A hi langutele swo tala eka nandza wa ha ri ntsongo, hi wun'wana loyi a ta teka ndhawu kwalaho ka ku fambisa tiko. Se hi marito malamo na vona va tlhaveke swinene. Va nge tekani ku tshemba mi nyikaka Xikwembu, Xikwembu xi hi nyikile xi tlhela xi teka. Switsundzuxo swa mina hi lexi, ku na vaakatiko van'wani hi rhandza ku va khensa swinene. Va nga ta ka mina va ku va kombeli va ndyangu ku va lava ku va celela laha free. Ni vula majaha lama a ma hanya na Hector Bomani. Ni rhandza hina va vukosi ha mi khensa. Unless loko ri fikele ku na swin'wana va nga mi nyika, ku ta ku ri wa muti vo ngo lo titwela, hayi ku n'wina mi te hi lava ku dya, hi ku mi hi byerile ku mi lava ku tinyikela tanihi ku a mi hanya na yena. Hi rhandza ku mi khensa hina va vukosi, ingaku na loko van'wani va ri kona hi nga nisa sweswiwani. Hi volunteer hayi ku va ndyangu va ze va thola vanhu va va tekela mali, hina hi ri kona hi ka hanya na munhu. Hi marito malamo ni nge va ka hina a hi kondzeleni xiyimo xin'wana na xin'wana. Exikarhi ka vhiki a ni karhi ni ya laya nkosini, ni twe ni khomiwa hi tingana swinene hi vaakatiko va muganga luwa wa kusuka laya hi nge le Zozweni. Ku ze kokwani Emson va ku ka mina siku leri hi nga ya kona exikhongeleni, va ku namuntlha a swi antswanyana. A ni tivi mhani twa ku la vulavula yini. N'wina va muganga luwa hi twanane ku la mugangeni loko va na nkosi, ku nga va ku ri na munhu a nghena kereke, ku na munhu a nghena kereke, loko ku ri na nkosi i nkosi wa hina hinkwenu. Swi boha ku loko va na xikhongelo a hi yeni ya attenda nkosi, hikuva na hina siku rin'wana hi ta famberiwa hi lava vanhu. Leswi na mi tsundzuxa nakambe leswaku titweni ku ri n'wina mi nga humelela hi nkosi, mfundhisi a yima a vulavula na vanhu vanharhu mi ka mi ri kona laha mugangeni. A yeni a cinca vaakatiko va ka hina, hi mi rhandza swinene. Leswi i ku mi tsundzuxa ku ri mindzuku hi n'wina, mindzuku hi mina. Hi marito malamo tezile fambisa ntirho. Khensile vukosi. Sweswi hi ta kuma marito ya ku khensa na switiviso hi tata na ME Mgwambani. Okay, ni khensile. Ni kombela ku tivisa tombstone leyi nga laha kusuhi na kokwani Ngoveni na kokwani Maswanganyi, ma yi vona musi. Ni kombela loko mi twa vinyi va tombstone liya, fambani va tsundzuxa ku yi le kwihi, ene yi tikomba yi durhanyana. Inkomu. Yo durha swinene. Eka mufambisi wa ntirho, loko nge rifu a ku ri nchumu wo tinyungubyisa hi wona, a ku ri nchumu wo munhu a ti ba xifuva hi wona, a hi ta vula leswaku ri ndyangu wa ka Mgwambani hi wona ANC ya la swilahlweni swa ka Mcetweni. Ni vula yini hi leswi? Ni vula ku vandla ra tipolitiki leri fumaka hi leri va ka ri hlawuriwe hi vanhu vo tala. A ni swi tivi mufambisi wa ntirho loko ku ve ma swi tiva ku masirha lama nga tala la masirheni ya ka Mcetweni i masirha ya ka n'wina na? Ni ringete ku hlayela, a ni fikangi ka nhlayo yo hetiseka, kambe ku hava ndyangu lowu hi landzelaka hi nhlayo ya masirha haleno. Eka vamakwerhu Grace, Gladys na Victor, na n'wananga Pesta na ntukulu My Wish na vatukulu lavan'wana, Bumani mi n'wi rhandzile a ha hanya. Bumani u lahlekeriwe hi mhani wa yena a nga se fika na 20 wa malembe hi lembe ra 2000, ivi mi n'wi wundla ku ta fika eka siku ra namuntlha loko a heleketiwa hi ndlela yo xiximeka swinene. Loko ngi a ku ri ekerekeni, a ni ta vula ku ri a hi va beleni mavoko, a hi va beleni mavoko. Xana rifu ra Bumani ri hi dyondzisa yini? Ri hi dyondzisa leswaku ri we are living at a borrowed time. Hi hanya ka nkarhi lowu hi nga lo lombiwa. Na tshemba ma ni twisisa. Eka swivulavuri leswi a swi ri kona eka nongoloko, ni mi vula swivulavuri, a ni mi vuli vavulavuri, hikuva xivulavuri is an expert. Loko ngi loko ni famba a ni ta va ma ha ri kona, a ni ta vula leswaku ri ne le ka wa mina mi nga ta mi ta vulavula se khombo ra kona. Eka va Mgwambani va vurile siva ra malume Ngoveni, Leswaku mi dume hi vun'we. Mi ni twa kahle, va ri mi dume hi vun'we, a hi mina ni vulaka. Anthony Brandt u vula marito lama. U ri some things may change you, but we start and end with a family. Na n'wina mi tirhelaka kule, a va mi vutisi ku ri mi huma kwihi. Va ta mi hluva va mi hluvile, kambe loko se mi kombe swilebvu henhla, hi kona va nga ta vula ku ri kasi munhu loyi u huma kwihi, hikuva ntsumbu wa tika wa durha. Eka vafundhisi, eka vaprofeta, eka vaapostola, eka vavhangeli, eka mathicha, hi chava ku onha hi ku mitleni va vula hi swiyimo swa vona swa ku hambanahambana. Kun'we na n'wina vakhandli va nhlonge hinkwenu, hi khensa vuvekisi lebyi mi nga byi endla endyangwini wa ka Mugwambana. Ni swi vula vuvekisi hikuva loko munhu a vekise nchumu, siku rin'wana wa tlhela a ya kuma leswinene kwalaha a nga vekisa kona. Xana ni vula yini? Ni vula ku ri varhangeri va tikereke na vanhu hinkwenu n'wina mi nga kona haleno, mbewu leyi mi nga yi byala eka Mugwambani mi ta tshovela. Vafundhisi va mina, loko mi ta famba, na n'wina vakhandli va nhlonge hinkwenu loko mi ta famba, hi kona hina va Mugwambani ku ta mi seketela, hikuva mi ta va mi tshovela leswi mi nga swi vekisa endyangwini wa ka Mugwambani namuntlha. Mo ni vula leswi, hambiloko van'wani va endlile ntirho lowu mufambisi mi nga wu vula ku ri va nga wu endli, mo ni vula ku ri hi khensa eka vakon'wana, hi khensa eka lava va vukosi va nga vula ku ri va tinyiketerile ku va va ta va ta lunghisa ndhawu laha hi nga veka masalela ya Bumani kona. A ndo endla xihoxo, a ni nga swi koti ku vula ku Bumani, a ni ku i Bumani. Ma khensiwa swinene. Vuvekisi bya n'wina wonge byi nga mi landzela hinkwako kwalomu mi nga ta famba kona. Ha, loko no ka ni nga vuli swo karhi hi mufambisi wa ntirho, ni ta va ni endla xihoxo. Ina, i makwenu loyi a mi fambisa ntirho wa yena, kambe hi ri a swi ve tano na ku ya emahlweni. Fambisani na mintirho ya van'wana, hikuva na wa n'wina siku rin'wana wu ta fambisiwa. Eka vaswa, loko wonge a ni ta famba mi nga siyiwa, hikuva a hi ku wa ka tona tisosayiti leti ta ku lahla. Loko ngi a ni ta famba mi nga siyiwa, leswi na nsati wa mina a nga kona haleno, vhele hi ku navela ka mina ni la ku sungula ni famba, a ta kota ku ni vitanela xithuthuthu xa ka swa. A ni vuli ku ri mi ni susumeta, ni mo ni gimeta hi ku vula leswaku ri vanhu hinkwenu mi khensiwile. A ni ta kombela ku ri loko mufundhisi va ta pfala ntirho, va khongelela na lava nga ta tlhelela a kule, hikuva van'wani va n'wina xikumakumani lexi xi hi kume se mi tlherile. Van'wana hi nga va hi vuye hi timali leti a hi nga ri na tona, hi nga lo lomba, kambe hi vula swona hi ku ri Xikwembu kwala mi nga mi ya lomba kona, wonge va nga mi twela vusiwana. Loko hi suka haleno, ku na xitiviso leswi: a hi tlheleleni kwale kaya hi nga suka kona, hi ta kuma vanhu lava va nga ta hi komba ku ri yanani hala, yanani hala, yanani hala. Mufambisi wa ntirho, ku na jaha rin'wana ra ka Xirindza ni talaka ku gwarhana na rona. Loko ni ri byela swibyisa leswi nga kona endyangwini wa ka va rona hala ka Xirindza, ri tala ku vula leswi: Ro ku mahemba na le ka n'wina black sheep yi kona. Nkateko wa kona a ri vuli vito ra n'wina ka black sheep ya kona, kambe lexi xi nga kona hi leswi laha va nga ta hi byela ku ri hi ya kona a hi fambeni kona. N'wina va Mugwambani mi nga nyamalali loko va ku ri hi fanele hi ya hlangana endhawini yo karhi, hi ku ku na van'wana va n'wina mina mitolovelo yo biha yo mi suka mi nyamalala loko hi fanele hi ya hlangana. Hi awara ya 5 eka siku ra namuntlha ni byele vatirhikulorhi ku ri eish, back home we are trending. Ni ku ri ha trenda hikuva hi Mugqivela hi ya ku lahleni, hi Sonto hi ya ku lahleni. Eka weekend leyiwani a hi dumangi hi leswinene haleno mugangeni wa Basani etikweni ra Hosi Bungeni. Swi nga leswi hi awara ya 5 a hi gonyeni le endyangwini wa ka Mathebula ka Mugwambani kusuhi na xikolo xa Ndlavheya, laha n'wana makwerhu hahani kokwani na vona va nga hi siya lava hi nga ta va veka kwala eka siku ra mundzuku. Loko ku ve a ni ri na vulavulelo leriya ra xikhale a ni ta vula ku ri ha na hina.